Евгений Николаевич бастаабыкка УАЗ Патриот биэрэбин диэн былырыын эппитэ. Оо, сүүрүүгэ быйыл олох үчүгэй хастаап дии. 16 киһиэхэ олох ынырыктаахай кыараҕас буолар Тутуму мин алтонтан таһаарар буолбутум. Лаанка ынырыкты кирдээдэ ийэ. Оҕор даҕаны манна көрдөҕүм дьэ, явный лидер эбит диэн аал. Бастаабыкка 3 миллион уу харчынан. Мин олорон эрэ мин бараларыгар давай, давай, давай дии. Бу билиҥҥи турукпунан ылан көрдөхпүнэ, ото үчүгэй форма сылдьар. Олох үчүгэй хасаадыр уолаттардаахпыт. Иккис миэстэҕэ эмиэ массыына. Маны кистээбэххэ эттэххинэ, кинилэр сыныылара второй пока. За всеми интересно следить. Үһүс миэстэ мотоцикл. Принципиально баки сила барда. Явно бастыгы не буолааччы. Кэлэн иһэр ыһыахтарынан итии-истиҥ эҕэрдэ оруй-айхал болохтун. Дороолорун доҕоттор, дыгыммыт буолара аҕыйах күн хаалла. Саха многоборьетыгар уларыйыы бөҕөтө буолла. Ол курдук рейтинговай деген система киирбитэ, үс отборочнайдаах уонна күрэхтэһээччилэрбит быйыл 12 буолбатах, 16-лар. Уонна ол туһунан, уонна бу үс миллион призовой буолбутун туһунан, УАЗ Патриот эмиэ кыайыылаахха биэриллэрин туһунан уонна эһиэхэ эрэ анаан бу тыгыны атмосфератын өссө чугаһатар биэриини көрөргүтүгэр ыҥырабын. Доҕоттор, билигин буоллаҕына күрэхтэһии Дыгын оонньууларын саамай сүрүн тэрийээччилэригэр мэрия, окружной администрация, спорт салайааччытыгар Эдуард Васильевич Ефимовтан кылгас интервью ылыахпыт. Үтүө күнүнэн, күндү көрөөччүлэр, Сахам сирин дьоно-сэргэтэ. Самаан бастатан туран самаан сайыммыт саҕаллан кэлбитинэн, ыһыахтарбыт саҕаламмытынан биһиги Дьокуускай куорат администрациятын аатыттан эҕэрдэлиибит. Оттон Дыгын оонньуутун тэрээһинэ саҕаламмыта декабрь ааспыт декабрь сылтан саҕаланна дии. Бастакы отборбут декабрьга буолбута. Биэһинтэн тахха участник этэ бастакы отборга. Уопсайынан оттон Дыгын оонньуута диэн бу сахабыт төрүт культуратын, төрүт оонньууларын били көрүнмүтүн барытын көрдөрөр уонна Дьокуускай Туймаада ыһыаҕыгар буолар биир хаамай элбэх киһини түмэр уонна ким кыайарын хоторун быһаарар күүстээх боотурбутун быһаарар туох буола хагалар. Хаамай күтүлээх тэрээһиммит диэххэ. Хаамай күтүлээх сылга били хайын кэлбитигэр хаамай күтүлээх тэрээһиммит буола була дии. Онон быйыл 16 уол путевка ылла. Эрдэ 12-лии буоллаҕына быйыл 16 гынныбыт. Тоҕо 16 дии буллахынаттан Олимпиадаҕа даҕаны тоҕусунан четный таххарын курдук гына били барытыгар полуфинал, финал барыта оннук саанынан уруобуна таххар холобура бастыгы куруук кэнниттэн аҕыс киһи хаалар, онтон түөрт киһи хаалар инди курдук онон сөптөөх суол буолла уоннаттан эдэр уолаттар кыттыыны ыланлара элбээтэ уонна дьарыктанан бу саха многоборьета хайдыытыгар федерация Алексей Семенович Оҕо Пинигин, Оҕо Прогресс, Уйбаан Бөлүүскэй күүстээхтик үлэлии сылдьаллар кинилэр. Уонна оттон билин Дыгын урук, это урукку буолан Дыгын чемпионнара бэйэлэрэ кулууп арынаннар эмиэ дьарыктыы сылдьаллар. Холобур Леонид Пилиппев тоҕус нүөмэрдээх оҕо спортивнай школатыгар дьарыктыы сылдьаллар. Уйбаан дьарыктыы сылдьар, Матананов Коля дьарыктыы сылдьар. Онньа гынан Бу көрүҥ хайдан иһэр уонна бу көрүҥ кыттааччылара элбээн иһэллэр. Онтон бэйэбит төрүт оонньууларбытын биһиги инники тутуохтаахпыт. Сылбыт-сорукпут ол. Ханнык баҕар омук бэйэтин культуратын, тылын, бастатан туран тылын уонна күүстээх санаалаах боотурдарын киэн туттаҕына кини омук быһыытынан сүрдүк да биллэр-көстөр киһи буолар була. Ол иһин Бу ыһыахпытыгар биһиэхэ бу саха дьоно-сэргэтэ эрэ буолбата. Билигин холобура кытайдар кэлиэхтэрэ да, Москваттан элбэх киһи кэлэр, татаардар кэлэллэр. Оннук элбэх били Россия араас регионуттан элбэх киһи кэлэр буолла. Уонна ити открытиетын уонна бу биһиги сахалар танна симэнэ сылдьаммытын, тылбытын-өспүтүн, олоҥхобутун, оһуохайбытын, алгыспытын бу үрдүк сырдык күүстэргэ итэҕэйэрбитин, итэҕэллээхпитин да бу туохпут ыһыахпыт көрдөрөр була. Биһи бу омук быһыытынан хаамай хайыр көрдөрөр туохпут булайанан бу Дыгын оонньуутуттан улахан түһүлгэ буолуоҕа иккис сылын да били открытие буолбут түһүлгэтигэр онно буллаҕынаттан биһи ааҕарбытынан 15 тыһыынча киһи батар диэн ааҕабыт. Уонна то быйыл өссө миэстэтин элбээтиннэрдибит, примерно 500-600 миэстэти аллар өттүнэн өссө арыы улаатыннаран биэрдибит. Эп хапсаҕайдыы иһэрин көннөрөн биэрдибит, ыстана иһиннэрин кыратык көннөрөн биэрдибит, барытын маннык көннөртөөн биэрдибит. Уоннаттан икки аҥаар чаастан хаҕылыахтаахпыт бастыҥ күммүтүн. Икки аҥаартан хаҕылаан баран те алтан аҥаар сэттэ диэки бүтүөхпүт бастакы күн. Ол кэнниттэн ат сүүрдүүтэ буолар дии. Ат сүүрдүүтүттэн эмиэ аҕыстан диэн, оннуттан дьон ыһыахха тугуй кымыс иһэн, үтэһэлээх эт сиэн, хайаан баран таах сүүрдүүтэ тиийэбит былаан Ол бастакы күммүт оннук түмүктэниэҕэ. Үс төгүл үстэн хаҥаланар тутум уонна мастан диэки табыллар дии. Основной туга. Онтон дьэккис күммүт 11 чаастан хаалыахпыт. 11-тэн эмиэ кыра открытие курдук ыытыахпыт. Манчаарыбыт уотун көрсүөхпүт. Быйыл Манчаары оонньуута Таатта улууһугар буолар. Онон бу Туймаада хочотугар уот 27 чыһылаа кэлэн 29 чыһылааҕа Тааттаҕа тарах Тааттаҕа уота атаарабыт дии. Атаарыахпыт уонна дьэккис күнүгэр уолаттарбыт били туруктарын хаамай интэриэһинэй күнү иккис буолааччыбыт олор бүтэһиккэ дылы оле туга дииллэрий ажатааһа кульминацията кульминацията ынырык буолааччы били ким кыайара биирдиэшко иккилиэшко аннаттан былырын тааспытын олорпуппут бары бэккэ билэҕэтте 131 этэ. 131 онон ол тааһыттан көтөҕөн бараннар бараллар була буолаттар бүтэһигэр. Уоннаттан быйыл интэриэһинэйэ диэн туох бары тэҥнэр. Мин көрдөхпүнэ оннук. Ханнык баҕар улуус бэйэтин уолугар ыалдьар, Мин уолум бастыыр диир. Ханнык баҕар ийэ оҕотугар ыалдьар. Биһи былаантан мин көрдөхпүнэ оттон бу 16 уолтан хайа баҕар уол бастыан сөп. Ол гынан баран оттон бу ааттыыр булаха уруккаттан кытта сылдьар уолаттар Асен Ботуев, чөмпүйүммүт Алексей Уваровскай, Вячеслав Дьяконов, Борис Движков, Николай Матаннанов, холобура этилэр опыттаах дьоннор булаа дии. Уже хаһыс да төгүллэрин кытталлар, опыттаах дьоннор. Уонна бу быйыл Дыгын оонньуута отутус төгүлүн ыытыллар. Отутус төгүлүн ыытылларын иһин юбилейынан сибээстээн биһиги баһылыкпыт Евгений Николаевич бастаабыкка УАЗ Патриот биэрэбин диэн былырыын эппитэ. Ол УАЗ Патриотунтан уже аҕалан бу аҕалан турабыт. Бүгүн тахсан иһэн устан ааһыам була. Инне олбуор иһигэр баар. Онно устан ааһар. Оннуттан бастаабыкка биһиги хаамай федерациябыт тойоно Алексей Семенович Пинигин 3 миллион уу харчынан туттарыаҕа. Ол аата бастаабыт уол 5 мөлүйүөнтэн таххалаах уммала биристэнэр була да. Онтон үөрэбит. Иккис миэстэҕэ эмиэ массыына Нива Леган диэн мөлүйүөн өттө үстээх массыынаттан иннеми уһаан бэйэ турар. Үһүс миэстэҕэ буллаҕына 600 тыһыынча кэлиҥҥэлээх мотоцикл хайыһыйдабыт. Уонна оттон билигин өссө туох бүтэр өссө даҕаны дьоннору кэтэһэ олоробун диэбиккэ дылы. Төрдүс, бэһис миэстэ эмиэ били көрдүүбүн. Төрдүс, бэһис миэстэ. Били төрдүс миэстэ диэн кыһылаах баайа буолааччы. Биир оскуоланан да, оскуола оҥоронон да хоттурааллахына кыһылаах баайа буолааччы, төрдүс миэстэ эмиэ сыаналаах оҕус бириис толкуйдуу сылдьабыт. Онтон баһаарсаа сылдьабыт өссө. Олох явно бу киһи бастыыр диэн ким да этэр кыаҕа суох. Халлаан хайдах буолара биллибэт. Ох саа элбэҕи эмиэ быһаарыа да. Эрэйскэ тыллара аалааччы, эрэйскэ тохтоон хаалааччы. Ону дьэ ох саабытыгар быйыл түөттүү буолан, былыр иккилии буолан ыталлар этэ дии. Билин түөттүү буолан ытыахтара. Түөттүү буолан ыттахтарына иккинитэ били туохта киирэн тахсала булай. Түөт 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 паара буола була. Түөт паара таххар, 16 киһи хаалбыт таххар була. Киирэнэ тыахтара тон хапсаҕайбыт буолуо. Хапсаҕайбыт сирин тон быйыл көннөрбүтэ хайаабыта буоллум. Барытын былырыын үчүгэй баатык хайаан газон ыспыппы хайаабыттан туппу билин бу ардахтарга үчүгэй баатык үүммүт. Тон иһирбит то нормальный буолар диэн көннөрөн хайаан барытын бэлэмнии сылдьабыт. Оһуохай Оттон открытие уосунан ыһыахпыт открытиета 11 чаастан биир биир чааска дылы буолар. 2 чаас, онтон оһуохай барар. Оһуохай кэнниттэн биһиги киирэммит туохтарбытын установкалыахтаахпыт, кыттар сирдэрин установка түргэн установкалыыр бириэмэбит оннук кыаллар. Ол иһин буллаана икки аҥаарыттан хойутаабакка открытиебытын ыытан уонна бу саҥа методикалар киирбиттэр быһалаах уотта түгэник восстановить буолбутта урукку курдук холобура бастаан хаҕаланалларыгар били 24 ыстаналлар иһин этэ була 24 диye кылта холобура 24-тэ тутум эргийэллэр иһин билин холобура биэһинтэн кыччаабат те 60 рекордтар уже 60 хас 64 этэ да булырын 64 буолаата ди бастаабыт 66 этэ онно гынан били бииртэн биир үчүгэй Оҕолоро эдэрдэрин эмиэ эргийэллэрэ ыраатынарыттан сөп эмиэ хартыына хайдах буоларыттан түһүлгэ баһара була. Онон онтон холобура биһи эрдэ били кыра площадка ыытар этибит була дии. Бастыы күнүн онно холобура үс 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 биэс тыһыынча киһи то били онон манан киирэн олорор була. Билин булаана холобура миэстэбит 15 тыһыынча киһи батар диэммин ааҕабын булаа дии. 15 тыһыынча киһи батар, онон да свободно батыыга дии саныыбын. Быйыл үс от бондаатыбыт дии. Үс, үс он бондаатыбыт. Бастакыбыт ол декабрьга ыыппыппыт, Триумфка, иккиспитин Уус Алдаҥҥа ыыппыппыт. Үһүс түһүмэхпит былаана туохха буолбута? Чурапчыга буолбута. Уолаттар этэллэринэн үс түһүмэхтээх үрдээх ыарахан дииллэр. Көрүҥ хайдарыгар Холобура, тонуска сылдьар, бэйэм тонуска сылдьаргар бу то билин финал, финал буолар бу. Онно декабрьга лоопуска диэби кудук булай. Любой көрүҥ хайдарыгар хем биэринник холобура Дальний Восток, там Сибиир, били туохтарынан арахсабыт республика чемпионата инни кудук. Ханнык баар көрүҥ баар буолуохтаах булай. Ол иһин били баҕар кэлин атын омуктар эмиэ хайыннаран бардахтарына өйдөөх интэриэһиргииллэр дии. Монголлар да интэриэһиргээтилэр да бүрээттэр, тувиннар, бэйэбит дьоммут уонна татаардар. Татаардар били собонтуйдарын ыытан мандылар онно биһи ыһыахпытыттан олох күүскэ астыналлар уонна биһи курдук культурабытын тутуохтаахпыт, онно оҥоруохтаахпыт тыллара өстөрө биһиэхэ тэҥнээх аатыыллар диэбит курдук. Онно главалара да эмиэ диир. Ол итин үс отбор барбыта мин санаабар мин тэрийэр бөлөх киһитэ буоларым быһыытынан мин санаабарыттан хөпкө гынныбыт диэхиним бу көрүҥ именно хайдарыгар көрүҥ хайдарыгар тоҕо диэтэххэ билигин ыччаттар оҕолор бу отбор буола турда Уус Алдаҥҥа буола турдаҕына Чурапчыга буола турдаҕына кыра оҕолор кэлэннэр барыларыттан били кэпсэ көрөн истэн хайдах буоларын били пропаганда эмиэ бара турар булай ол иһин үс түмүөҕүнэн инник ыыттыбыт быйыл оттон эмиэ мунньахтыахпыт уолаттар санааларын эмиэ хайаатар даҕаны истиэхпит хайдах именно отборбутун ыытаммытын холобура биирдэ кыттамма ылан биһэр эмиэ баҕар икки буолуо да, баҕар эмиэ рейтингин көрүөхпүт. Онуттан үсүрдүк бу дыгыммытын бастаан үсүрдүк түмүктээн баран кыайылаахпытыгар дьоммутугар сэргэбитигэр көрдөрөн уолаттар төсөй туруктаах. Ким да травмата суох тиийэрин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ били ааспыкка Алексей Уваровский травмаланан хаалбыта ити кып-кыра хаалбытыгар. Оннук буолбата буоллар диэн. Холобура билигин Уваровскай уонна Дьяконов иккиэн бастаатахтара дии эптэ. Онон да билигин холобура дьиҥнээх чөмпүйүөн иккитэ бастыахтаах буолар. Биирин бар случайно улаалан хөп диэбит курдук да. Ону подтверждайдыан наада. Ону подтверждайдааһын иһин диэн наада улаабыт да. Холороттон любой көрүҥҥэ бокса уолун туохха подтверждайдаатаххына ээ дэ бу уол кырдьык кыахтаах эбит диэн курдук буолар ээ. Ол иһин ити өттүн эмиэ хайыахпытын наада булай, тиэрдиэхпитин наада. Вот. Ити курдук туга рейтинг киэнэ үс, үс түһүмэҕинэн инник барбыта. Вот. Оннуттан хаамай астынарым диэн бу биһи норуоппут бэйэтин төрүт көрүҥнэрин умнубат уонна сыаналыыр. Ханнык баҕар норуокка бэйэлэрин көрүҥнэрин сыаналыахтаахтар була. Холобура диэн көрдөх, это ылан этэр, этэр булахпына туох. Тэ олимпиецтэр диибит, туох диибит, маннык бардылар, кэллилэр, бачча-хачча бараатылар, Индияны этэллэр гынан баран, гынан баран. Хапсаҕайга мас тардыһытыгар курдук биһи норуоппутугар улахан бириистээх, үчүгэй бириистээх, многоборье курдук үчүгэй бириистээх. Билин хас нэһилиэк аайы кырата матыскыл оонньоно турар да. Хас нэһилиэк аайы кырата матыскыл оонньоно турар убаһаныттан уже буолуохтааҕын курдук буолан хаалбыт диэн курдук холобура. Ол иһин дьарыктаах киһин нэһилиэктэри кэрийэһинэн төһөптөөх кыһыҥҥы тугун оҥостуон сөп. Эн сөптөөх дьарыктаах, кыахтаах булахана да. Инньэ гынан көрүҥ хайдан иһэрэ уонна бэйэбит төрүт көрүнэрбитин эмиэ поддержкалыыбыт, өрө тутарбыт, конечно, үчүгэй буолар. Хайдыыга барар буолар дии. Уолаттар онну көрөннөр стимул ылаллар, стимул ыланнар дьарыктаналлар. Оннуттан дьарыктаах буоллахтарына доруобай дьон оҕо уруу элбиир төрүүр буолар. Ол иһин төһөнөн элбэх киһи дьарыктанар, төһөнөн элбэх киһи бэйэтин ис туругун билэр, оччонон биһи норуоппут өлөн-сүтэн эстэн биэрбэт буолар. Эрэ Дыгын оонньууларын өссө биир механабар закулисетыгар эмиэ элбэхтэ сылдьыбыт киһиттэн эмиэ кылгас интервью ылыахпыт, ол эбэтэр таайдыгыт буолуо. О, сантехпроф. Кэрэ дорога куда? Дорога. Кэрэ быйылгы дыгын дыгын ажиотажа диир күлүктэ. Эн санааҕын истэхпитин баҕарабыт быйылгы дыгынтан тугу күүтэҕиний? Быйылгы дыгынтан дьэ. Вырыйларын бэркэ билэҕин батта 3 мөлүйүөн, бас патриот. Аха. Күүстээх Химириттэн бары этэллэрин курдук таҥааһыннаах киһи буолар былаадьы. Онно 16 киһи зрелищета арыйылаатыа. Онно то самое главное это уолаттар этэҥҥэ тиийиэхтэрин наада. Без травм. Иннэ травма бэйэтэ буолбата эбитэ буоллар диэн эрэнэбин. Потому что уолаттар халайан тиийэллэр бади уже хас да күрэҕэ тиийэннэр. Онно конечно тоос ыарахан хаос. Наһаа боростуой баайты көрөҕүн даҕаны үс төгүл үһү ыстанан көрөөрүн эрэ киһи атаҕа сразу хайыыр олорор диэбит курдук дии. Ол иһин уолаттар этэҥҥэ эрэ кииристиннэр. Ону баҕарабын. Оттон мин славам булла дии. Уолаттар үчүгэйдэр, бары үчүгэйдэр. Үчүгэй баадагаттар баа уолаттар, хэмэй баа уолаттар. Но мин славабын. Славаны поддержкалыыбын уонна слава диэкибин. Бүгүн оонньуутук уопсайынан бу саха многоборьета эн ханаҕар көрдөххүнэ төһө хайдан эрэрий? Төһө кэскиллээҕий? Оттон хайдах буоларын баҕараҕыный? Хайдар ба. Эһэ курдук дьоннор баалларын тухары өрүү наар хайдыа. Оннук көрдөрүү баар буоллаҕына да итинник күстээх уолаттары үһүн биир оттон эдэр уолаттар көрөллөр буллаа дии. Инник Син биир хайдыа, ханна да барыа ити. Хаһан даҕаны ханна да барыа Хайдах даҕаны хайаабат. Аллараа түһүө суоҕа, наоборот өрө көтөн иһиэҕэ. Дакулетаччы иһини билини антропометрия игин үчүгэй бытта. Рост, рычагтар ини. Арай уус буолбатаҕыҥ, тутуу буолбатаҕыҥ буоллар, многоборец буолан этэ да. Это билбэтим инник диир чэпчэки буолла. Аһаа буолуом этэ, кыайыам этэ диир чэпчэки баҕаһым бары. Хайыым этэ, хапсаайын олоос эбитэ. Оттон иһин нормально. Артемтан хотторобун, Славаттан хотторобун. Антон Славаттан ураты өссө кимиэхэ ыалдьаҕыный? Антон билэр уолаттар миннэ иһин билэрбэхтэр ба дии. Олор ити Артем Дьяконов баар да, Издюшков баар. Ити барыта иһин биир ити Матанаанап даҕаны да биллэр уолаттарым буоллаа дии. Ол иһин туох Еще баар кисэллэр эбит уоллар. Славаттан ураты өр киссибит уолаттар үчүгэй кисэллэр эбит уоллар диэн. Бу эмиэ эмискэччи хаҥа аат тахсан кыйааһар эмиэ туох буллаа дии. Наһаа туох буллаа диэттэн. Несправедливо дии курдук да. Лучше туох буллаа дии. Өр киссибит уолаттар кыйдыннар. Былырын Дьулус А так кыайбыт курдук диэн да? Оннук курдук аха. Дьулус кыайбыт эмиэ испэр үөрбүтүм. Онтон билин Бастаан Слава иккис буоларыгар эмиэ өр киссибит киһи. Уонна үлэ-хамнас үчүгдүк бара турар дуу бу Сантехпроф магазинын арыллыбыт иһин балачча буолла дии. Үчүгэй, үчүгэй. Доставка бесплатная у нас, буду как бы по городу, да. Саталга бесплатно, Хатаска бесплатно, да, пригородка босхо, да. Уоннаттан улууска былааны кэпсэтиинэн, улууска бензин төлөөтөхтөрүнэ биһиги онно аҕалан илдьэн биэриэхпитин сөп. Ол оннук курдук уоннаттан ааҕааһынын эмиэ өссө биирдэ хатыылаан этэбин, расчеттаан биэриэхпитин сөп, выездной консультация баар онно суруттарыахпытын сөп. Оннук элбэх туохпут. Уонна бу манна кэлэн чугаадык чэй иһэн, хайаан да, уолаттар билсэн. Аха. Манна уже туохпут доставщикпут уже үлэлии сылдьар, илдьэтэлии сылдьар объекттарынан. Ону тэнник уонна өскөтүн сантехниктар буоллаххытына кэлин, биһи өрүү эһиэхэ үөрэбит, эһиитини манна сыаналаан диэн наар этэбин, бу туохтарбар, сотрудниктарбар да. Сантехник план олох күүстээхтик эһи уолу өрөгөйдүөхтээххит, көмөлөһүөхтээххит да, скидка өттүн эмиэ там кэпсэтиэхпит. Онон сантехниктар баар буоллаххытына хуруйаарыҥ. Үтүө кэһэнэ Макс, маннык эн блоккар уһул олорбуттан онтон мээники уһуллубат дии саныыбын вообще. Отон дьарык үчүгэй. Манчаары оонньууларыгар иккиспин кыттан эрэбин. Уопсай турук үчүгэй этэҥҥэ. Этэҥҥэ улаханнык хаҥарбакка отуттан биир биир ый Мастаахха баран дьарыктанным Кэбээйигэ. Тренер бар Николай Николаевич Ивановка, кини дьонугар эргэтигэр күүскэ махтанабын. Үчүгэй баайдык ас ас өттүнэн да буоллун, дьиэ өттүнэн да буоллун, глобалларыгар эмиэ махтанам. Онно дьиэ дьиэ биэрбиттэрэ. Онно Артем Дьяконовтыын онно хоноһотоммут дьарыктанныбыт. Этэҥҥэ ааста. Кэбээскэй школа сбора олохчу свидан кэлли. Аа, отой. Уже ханна да куота терим уох буолла. Аймахтарым туохтаар инде кыртык. Оправдание да суох. Аймахтар бардыым. Оны иһин биир тэһэ сүрэҕэр дьаатар төһө да быһыннар иһин биир. Николай Николаевич бэйэтэ туох баа киһи. Бэйэтэ эдэрим буолан олох били. Халайбыккын көрдөрүөхтааххын. Давай дьарыктанын. Күүскэ дьарыктаннаххына результат кэлэр дииллэр. Туумарыга дьэрдиэтэххинэ давай дьарык көннөрүөҕэ диир диэн курдук. А так этэҥҥэ ааста үчүгэй. Ону ойохпор махтанабын. Настяҕа. Кини отон икки оҕотун кытта монһоҕото хаалан өйдөөн, өйөөн бу дьарыгым тухары улаханнык хайаабатылар. Оннук туох диэн тардыаласпатылар. Бу Манчаары иннинэ ханна эмит стартка ыйыгын көрөбүт дуо? Антон, бу Хунтаары ыһыаҕыным сыһадьабын. Онон хастаапта үчүгэй. Тубайдар бу парабааллар. Николай Николаев, Владимир Федоров. Толор кытта киирсэн көрүөхпүн баара. Хайдары. Онно курдук хан механалар бааллар. Онно онно Бүлүү Боотуругар барыахпын баара. Икки эбии күҥҥэ буоллар. Икки эбии күҥҥэ буоллар. Ол иһин били туох баай. Онно призовойдар эмиэ хин би киһи хин би призовой туһа киирсэр буоллааччы. Аат туһугар киирсэр хин би призовой туһугар эмиэ киирсээн буолла. Ол иһин били иккиэннэрэ иһин биттэн курдук. Онно хол Бүлүү үчүгэйдин бэтэрээ турар. Он хунтаарын хас да порумаахына айана киянаны таһалла. Онно мен барых баран. Хунтаар дьонугар хэгэтигэр кииседеликпин бүлүүгэ эмиэ кииселикпин ону орду. Ээ битти. Бэйэҥ бүлүүҥэр буолан бараҥын диэбит курдук да? Ити ол эҥэр кииселикпин отой. Интересно эбит. Те вон те herге туохунум бар, многоборье дыгын манчаары кэпсэтиэхпитин сөп темабыт элбээбит. Дыгын бу. Билигин дыгыны кэпсэтиэххэ. Аны дыгынтан тугу күүтэҕиний? Туох хайдах кытынылар дьаан быйыл? Кытылбакка быһалаах ти. Максим Дурава, онон улахан хоох үлэ дьарык диэбит курдук. Онно дыгыҥҥыт чугаһаата, уже кэлэр өрөбүллэр дии. Киси улаары турар, хадары туох оҕус хаһааҥҥытааҕар даҕаны туох дииллэрий скрытнай оҕус дыгын булаар хада уолаттар били социальнай ситимнэргэ бэйэлэрин формаларын көрдөрөллөр эйин быйыл олох аҕыйах курдук кэтээн көрөөччү билигин ким хайдах турукка сылдьар эбитэ буоллар. Здорово, Максим. А то этэҥҥэ үллии дьабын МЧС баарбын. Оннуттан Дыгын оһоҕутун иһин сынньалан оһоҕос. Таһын биир дьартынабын маска билигин Манчаарыга бэлэмнэбин. А так олох изнурительно олох ити Дыгыҥҥа уурдук буотах булаайа. Онно олох киһи износ баран трамба дүөр трамба износ бараҥҥын дьартынаан күҥҥэ иккитэ-үстэ диэби курдук эрчиллии барааччы. Вот. Биир тылынан эттэххэ, билигин Дыгыҥҥа бэлэмнэһэ дьоруоттарга хоччо ымсыырбаккын быһылаахтай? Бу быйыл бараммын ити Чурапчыга туу көрбүтүм, отбору көрбүтүм. Онно башы ымсыырбатаҕым. Мин маннык киирсиэм этэ, оннук киирсиэм этэ иннинэн баҕа санаа башы суох этэ. Олох киһим сыырбат. Оттон билэбин була хайдах ыараханын. Онно кисе артахтарына туораттан көрдөххө то боростуой курдук исиһиэр онно олох туохтарын бартын биэрэн туранна киселлэр. Киһим сыырбат. Владик, быйылгы дыгынтан тугу күүтэҕиний? Ох. Тан дыгыҥа хаһан кыттыбатаҕым. Кытта да сатаабатаҕым. Но тан кыратык туору бэйэм көрөөччүлэр өттүлэриттэн этиим дии. То быйылгы дыгынтан туох буолуой? Быйыл элбэхтэр дии. Наһаа үчүгэй киси уора буолуох ханаабар. То уонна туох диэхпин баҕарабын. Ити элбэх баата кииристилэр дии үс отбор. Ол примерно биллэр дии ким ханнык туохха сылдьара. Интригата чуть кыракый соҕус быһалаах чем уруккубартааҕар дии саныыбын. То главное туохтук киисэхтэрин надо буолуоттар. Трамбата оһох. Туону киселер киселер не то шүйдик. Многоборье диэн наһаа элбэх көрүҥнээх дии. Наһаа элбэх көрүҥнээх барытыгар били үчүгэй буолуоххун наада, уһулуччу буолуоххун наада. Ол иһин киһи наһаа элбэх бириэмэни биэрэр уонна спортсмен тугу тугуттан тутулуктааҕый кини үчүгэй результаты көрдөрөрө. Тэҥэ иһин биир туох буолуох. Бэйэн вообще төрүөххүттэн дааннайдаах буолуоххун наада. Тугун антропометрия эниэн өһөптөөх оҕус буолуон наада, например, многоборье олох туох күүстээх баай буолуохун сөп эрээри туох оҕус арый деревянный оҕус буолуохун сөп булайа. Онтон, например, скоростной баай буолуохун сөп эрээри, тон основном туох быһылаах Инньэ взрывной, скоростной качество баар буолуон наада быһылаах многоборье. Уоннаттан хаамыйтан туох дьаныардаахтык маннык олох точно мин манна тугу эрэ ситиһиэм диэн олох күүскэ үлэлээтэххинэ иһин биир результат кэлэр буолуохтаах. Эн эн уон уон төгүл кытыннаҕыҥ дии дыгыҥҥа. Анаан бастаан кыттаргар многоборецтар хайдахтар этилэрий үгүстэрэ? Уонна билигин хайдахтарый? Антропометрия диэтинэн өттүн этэр буоллахха. Маассата эгин. Аан бастаан киссэрбэр буллаҕына туох этэ. Мин ыйааһыным где-то 74 киилэтим. Онно Намҥа ыһыахха кыайбытым, многоборье. Онно Дыгыҥҥа холунан көрөйүн диэбиттэрэ. Онно киирбитим. Онно мин хаамай кыра этим. Онно Николай Николаев баар этэ. Кыралартан мин баар этим. Уонна бүттэ быһыылаах ини туох этэ. Уонна барыта улахан баҕайы ити Любомир Николаевтаах, Иван Бүллүүскэйдээх, Георгий Макаров ити барыта улахан баҕайы дьоннор этэ. Уонна оттон онно туох этэ анаан-минээн многоборье диэн бэлэм суох этэ. Бары сезону быһа мастыыллар, сүүрүктэр сүүрэллэр диэби курдук уонна бу саас стадиоҥҥа таххааһын буллаҕына дьон уже таххан тутум эргийэҕин ыстаныыгын хайыыгын ол иһин уровня туох этэ ол профессиональный буотах этэ просто били ыһыахтарга үчүгэй бириис туруораллар онно бэлэмнэнэн диэби курдук онтон билигин олох круглогодично, например, бэлэмнэнэллэр бу. Хайын дыгын кэнтэн, например, бастаан ити 15 сыллаах хайын киирсибитим, онтон 12 сыллаах кэнтэн. Ол кэнтэн уже туох этэй дыгын кэнтэн неделя курдукча, то неделя да ханньанааччым хуо. Уонна сразу олох вообще круглогодично уже эчиллэн киирэн барааччы. Онтон иһин биир маспар наар бэлэмнэнэр этим. Онтон бу кэнники уже многоборье анаан-минээн хайыыр дьарыктанам. Билин да уолаттар оннук буолта. Иһин иһин биир сынньалаҥ наада наар тугунан олордоххо эмиэ туох ресурса бүтэр, травмалар кэлэллэр. Ол иһин хайын сөпкө сынньан. Быһан биһимиэхэ наада. Нэдиэлэ биирдэ-иккитэ сүүрэн, кыратык бэйэн ыйааһыҥҥынан хачайданан иһин диэбит курдук. Оттон билигин многоборье дыгын оонньууларыгар многоборьеҕа да буоллун хайдах уруустаах, ону төһө ыйааһыннаах киһи оптимальный? Оттон туох Рус элбэҕи быһаарар преимущество. Аны метр, например, оҕуһун үс, оҕуһун түөрт уонна ыйааһын эмиэ нужно. Ити оҕуһун түөрт, оҕуһун биэс ити олох Хаамыы үчүгэй быһыылаах диибин. Хадара Яков уруйданан кэллэ дии разы. Яков оччоростаах им быһыылаах да? Яковын, Коля Матаннаанап, Слава. Слава мияха. Тон ити олох үчүгэй баай туохтаахтар. Ростаахтар. Тон дигэр туох. Рос наһаа быһаарбатын эмиэ дакаастыы сылдьыбыттара дии. Филиппов Леня сылдьыбыта, Петр Петр Старостин. Старостин сылдьыбыта, Алексей Уваровскай сылдьыбыта. Николай Николаев чур да кыйыспыт дии. Николай Николаев эмиэ чуут чугаһатан Чугаһаппыта. иккитэ иккис буола сылдьыбыта ийэ. Тан но иһин биир рост аата преимущество баар эрээри туох буллаайа. Ол кыра киһин олох ынырык жестко дьартаннаайа, анара киһин баҕар үчүгэй дьартамматаа буолуо диэби курдук. Ол иһин та иһин биир преимущество баар инньэ роска. Тоҕо секундааннаабаккын быйыл? Это били күһүн Манчаарылыам диэммин быһаарыммытым. Онно били нэдиэлэр арыттаах дии. Ынырык киһи ыһылайар секунданнаан били көрдөххө эрэ аттыгар сылдьар курдук көстөрө буолуо туораттан били көрөөччү, ыалдьааччы киһи хараҕыгар. Атаа кэннэ ис-иһигэр кэтэх өттүттэн ынырык элбэх үлэ ыытыллар. Олох сылы быһа аттыгар сылдьан үлэлэһэн, онно бу икки күҥҥэ 100% бэйэҕин биэрэн, былырыыҥҥы тыгын кэнниттэн да омуннаатахха ый курдугу олох сэниэтэ суох сылдьыбытым. Икки нэдиэлэ олох точно 100% оннук сылдьаҕын. Ынырты сылайаҕын, наар сэниэн суох, утуйан тураргар номнуо сэниэтэ суох утуйан тураҕын диэх курдук. Аны учуоттааммын быйыл Дыгыҥҥа оһохпун диэн Айсенныын кэпсэппиппит күһүн. Онон баһаарынай ылыммытым. Ол аата киһи ол икки күн иһигэр Дыгыҥҥа секундааннаан баран олох ыйы быһа да остановишканай да Эмоция секунда. таххар бile эмоционально һылайаҕын. Баргын уоххун бардын биэрэҕин. Ну, бile секундаан уу таһааччы футболка тутааччы курдук көстөр олону бile кэтэх өттүнэн ыныртаах элбэх үлэ бар массаж оҥороҕун, настрой бардын секундаан оҥорор үлэһин үлэлээх баҕайы ыарахан уопсай. Тэн секундааны таһынан өссө тренер Этим буллаайы. Ол аата ол инниттэн ылы быһа үлэ бардаҕа. Үлэ барар. Быйыл дыгыннаабаккын уонна хайдах аналааххыный билигин? Төһөн элбэҕи куоттаран эрэ курдук дуу? Ымсыыһанаа бар, им биир испэр. Им бар буолла. Бу үс хатыҥҥа иһин биир Артем сылдьаһабын баран хирбитин оппутун аһата сылдьабыт. Охотан кэллибит. Ону ол иһин биир туох баар Дьону иһин биир үөрдүөххэ маараан буолла. Ол туоххун ахтан кэлэҕин былырыыҥҥыларгын, иллэрээ сыллааҕыларгын. Ону ахтан кэлэҥҥин, оо дьэ, быйыл баҕар кыттыбытым буоллар, өссө үчүгэй буолуо этэ диэҥҥин. Ону билигин, бу билиҥҥи турукпунан ылан көрдөхпүнэ, ото үчүгэй форма сылдьабын. Хаһааҥҥы таардаан. Сааһым били 31-им. Ото били дьэ эбиллэн эрэ курдукпун санаабар. Үчүгэй. Бензин, бензин билигин да баар үчүгэй. Дэн туох көтө түүчээ диэн эттэххинэ дик ахсынньы ыйыгар били оҥорбуттара бастык отбору. Ону ити илиим үчүгдүк восстановить буолбакка ол ахсынньы ыйы көтө таҥаспытым. Атаан кыттыбатаам. Онтон уже били рейтинговай буолар диэбиттэр. Үскэ эбэһээт киирсиэхтээххин диэбит курдук. Били очко набирайдыыр курдук. Онно хатаан успейдаабатаам. Ол иһин Уйбаан Бүлүүскэй кубар киирсибитим. Онно иккис буолбутум. Дьэ онно арааһа точно манчаарылыыр буолуом буолаах диэммин. А так бүтэһиккэ дылы иһин биир ымсыыһан баарты. Уолаттар иһин биир эккирэтэ сылдьаммын күрэхтэһии тыынын ыламмын Еще баата уонна сертификат туттарылларыгар путевка дыгын. Еще баат Чурапчыга туттарбыттарыгар. Оттон Манчаары Бурушная чемпионат республиканан барбыта да? Аха, онно иккис буолбутум эми. Николай Матананов кэннэ иккис буолбутум. Быйыл оттон сезон үчүгдүк аҕаланна диэххэ травма кэннэ. Өссө үчүгэй буолуо диэн маттан эрэллээхпин бэйэбэр. Туох дии ити рейтинговай кэлбитин? Мин эппитим уже утарабын диэн, инник тугу хайыам суоҕа Маннык кииссэр да уолтары кытта кэпсэттэхпинэ дьэ биир даҕаны уол миэхэ туох диэбэтэ. Эникитте оттон үчүгэй диэн ким да эппэтэ, бары дьаабы туох быраабыланы киллэрбиттэр диэн. Туох инньэ нюанса элбэх оҕус. Например, спортсменнар биирдиилээн көрүҥҥэ хатаан кыттыбат буолаллар маска хапсаҕайга. Онно маастары толоруохтарын иһин, эккирэтиэхтэрин иһин баҕараллара буолуо. Хапсаҕайга маастары эккирэтиэхтэрин сөп, маска. Ону билигин ити отборочнайга бэлэмнэнэннэр трамвалынан хаалыахпыт, хайыахпыт диэн ону киирбэттэр. Уонна улаана туох буолла Восстановление, например, арыттара иккилии, балтараалыы иккилии курдук те. Ону Туоха ити хэттэ көрүн биир көрүн буотах буллаайа. Например, биир көрүҥҥэ чэ нэдиэлэ нэдиэлэннэн икки-үс күрэхтэһиини уһулуччу оҥоруохха сөп буллаайа. Ол кэнниттэн биирдиилээн да көрүҥҥэ киирсибит уолаттар уже күрэхтэһииттэн эмиэ халайаллар. Биирдиилээн көрүҥ. Онтон не многоворяр, например, биэһинчэ киһи баар дии. Онон маска уллаана туох буллаайа хас эрэ кииссиини оҥороон пыы онтон хапсаайга хас эрэ кииссиини оҥоро ити олох туох буллаайа башы олох износ организма. Например, хапсаайдьыттар да буоллун дьэ икки икки-үс күрэхтэһиини маннык ууруччу нэдиэлэ аайы күрэхтэстэхтэринэ кинилэр эмиэ халайааллар күрэхтэһииттэн, например. Онтон бу многоборецтарын булаана хэттэ көрүҥэ барытын ааһыахтарына. Маска эмиэ, например, икки-үс нэдиэлэ уһууруччу күрэхтэс эрэ ол кэнниттэн үс-түөрт ый күрэхтэһиэхтэрин да баҕарбат буолаллара буолуо эмиэ оннук. Например, уруккутун курдук эбитэ буоллар, арый туох интэриэстээх оҕус. Ким эрэ кэлэр, ким эрэ киирсибэт. Соһуччу, например, мин да тиийэн үһүс отборга кэлэн тиийэн турунан миэхпин хөптөйүү курдук. Онтон туохха улаана ити Коля Обоев эмиэ эппитэ. Илиибэр травмалаатым, ол иһин бастыгы отбору көтүтээспитим. Онно уже туох дальше шанса суох курдук буолаалар киирсэригэр. Например, туох буллаайа сезон хаалта ким эрэ эчэйэ алыан сөп, бүтүүтүн хаана үчүгэй турукка киирэн мааннар бүтэһик поезка олоссон хаалыахтарын да сөп диэбит курдук. Тани мин миэхэ үчүгэй ити быраабыла диэбит киһи ким да суох инник например бу быраабыланы үчүгэй диэбит киһи. Ото тестовай курдук ити хадьалар быһылаах дии. А, тэһиил хук гыналлара буоллар үчүгэй буолуо этэ. Дьаһаныбын. Үс отборочный рейтинговый буолбут. Онна 16 кыттыылаах буолбут дии. Ону эн ханаҕын истиэхпин баҕарабын. Экспериментальный буолуо да. Хайдар оннук тиэхинигин ытабайм. Та мин туох бile дыгыны уосанан сахам договориятын көрөөччү эрэ быһыытынан көрдөхпүнэ да инник үчүгэй диэн саныыбын холобур били нэһилиэктэринэн буолар Уолаттар кэрийэ сылдьан улуустарга барытыгар киирсэллэр. Били Сахабыт сирин спордун тыгаһайдар улуустара булаайы. Аны норуот дьоно, дэриэбинэ дьоно көрөллөрүгэр олох үчүгэй. Ол гынан баран спортсмен өттүнэн көрдөхпүнэ ити охсуулаах оҕус буолар ол. Бу быйыл буолбатах буоллаҕына эһиил, онтон эһиилин биир били нууччалыы эттэххэ накопительный эффектаах буолар. Уолаттар ылтан ыһылайан иһиэхтэрэ, травмалар баар буолуохтара, онон спортсмен өттүнэн көрдөхпүнэ сылаалаах ыарахан отбор инник үскэ толору киирсиэх диэтэххэ. Спортсмен киһи быһыытынан ити рейтингэ оҥорбуттара уолаттарга ыарахан оҕус буолла буолла уопсайынан восстановление түттэн ото бэйэм олох олоҕу үчүгэй маннык били олох таһымнаах киһи киһибин дэмэппин ото маннык спортсмен тэһин били туунан бааллар ахсаанынан результаттардаахпын нааны Артем Баданяннаахын курдук уон чаһыл киирсибэтэх буолан дигиҥэ оннукка талаһабын буолла итилэрэ батыһаммын чемпион буолуохпун Ол иһин буолаатын бэйэм эмиэ санаабар бу миигин маннык ыҥырбыккытар ыҥырбыккытыгар бу санааны иһин биир үллэстиэхпин наада диэн бэйэм санаабын иһин биир этиэхпин наада диэммин. Ити ити рейтинговай оҥорбуттара ити бэйэм санаабар лично бэйэм санаабар сөбүлээбэтим. Тоҕо диэтэр инниккэ киһи иһин биир износ бараллар буолла уолаттар. Артем Морденяны кытары эмиэ ол да ити сөпсөһөбүн. Сорох этиилэригэр сөпсөһөбүн отой. Киһи ол да бу биир отбордаах эрдэҕинэ били Артем еще эппитэ дии. Киһи били бастакы отбору киирсээччи дии. Ол бэйэн талаҕын үс отбортан. Чэ бүтэһик киирсиэ. Ол иннинэ буоллаҕына көрүҥнэринэн киирсэҕин. Ол мас тардыһыыта буоллун көмүс маска кииристин. Республикаҕа хапсаайга кииристин. Ол турнирдары кэрийэҕин. Онтон дьэ үчүгэй мындык били күрэхтэһэн баран күрэхтэһиитин ылан баран бүтэһик отбору кэлэн путевкалаан онон дыгыҥа киирсэҕин. Эн наһаа киизнос барбаккын. Билигин уолаттар били Кубок Федерации кииристилэр маҥнайгытынан. Сорохтор өссө баһаар баһаарынай күрэххэ кииристилэр. Баһаарынай многоборьета бу икки күрэх. Өссө үс отборун Бу биэс күрэх буолла. Ханан биир быһылагар иһигэр. Уонна өссө Дыгынын республика. Республиканы муннуҥ. Манчаарым бар өссө бу. Манчаар республиката. Алта Дыгынын онно Манчаарым бар. Манчаарыга кыттар буолта. Кубок чемпиона. Өссө кубок. Аты бу ити үс отбор. Кубок чемпиона отбор курдук. Отбор курдук аспыта я. Ол иһин уолтарга били уолтар тыйытлаһам модунгайын көрсөөччүм. Хайдах киистэһэр дьаҕатын. Ээ били аажы кииссе. Аргайды киин дииллэр. Оны киһим би оны киистибэт. Кэллин уну уолаттары көрдүн. Результатын көрдүн. Хим бир уже били э туругум үчүгэй уже до конца барала. Киистэһэн короче. Оннук буота аргайды хатан киистибэккин инник. Ол иһин би уолаттар баралын бээлэрин биэрэллэр оны хим би доруобуйа барар буйник. Оны хаста хыл инник барбат. Ол мин санаабар буолан максимальный результат аҕыйах буолуо дии саныыбын. Уһуох да буолуо дии саныыбын дыгыҥҥа. Хин биир көндөрүүлэрэ хин биир оржу курдук буолар ол. Өссө намтыаҕа дии саныыбын. Айдар хин биир износ бараллар. Ол да массыынаны эмиэ дьанар киһини эмиэ оржу курдук буолар. Абыс саҥа халонтан бу массыынаны холуурду бүһүүрдээстэххинэ хыл иһигэр даажатыаххына абыс саҥа халонтан тахсыбыт массыына харыстаабак күүтэх. Киһи доруобуйатын эмиэ оннук буолар. 16 киһи миэхэ үчүгэй, тэбии бэйэм үчүгэй. Тоҕо мин мадьыны буоларым быһыытынан мадьынылар киирдилэр 16 иһигэр. Үчүгэй маска да онно туох диэ били миэстэ быдьаһааһын аҕыах буолар дии быйыл маска уонна хапсаҕайга ол икки куруктаан туораатын бүтэһик буоллун диэбит курдук. Били урукку сылларга холо түөрт киһи Тэҥинэн икки куруктаан туораатахтарына холобур бүтэһик түөрт миэстэни бэйэлэрин икки ардыларыгар былдьаһаллар этэ дии. Билигин оннук буотах, дьиҥнээх мас, дьиҥнээх хапсаҕай быраҕыллатына. Онно тэ 16 киһиэхэ хэрэбиэй тэ элбэҕи оннугур буолла. Хадыр дьэ олимпийскай буолла быһалаах. 16 буолбута. Удобный ба ди. А, Б. А, Б, аҕыс, түөрт, финал. Оруобуна диэкун. Ол гынан ман быга түстэххинэ мясо быгыт. Чарып барыыта иҥду. Спортсмен төгүрүк сыл дьарыктанан дыгыҥҥа эрэ утумнаан бэлэмнэнэригэр киниэхэ үбүнэн ааҕар буоллахха примерно төһө буолуон сөбүй? Спортсмеҥҥа я. То многоборье анарга бак. Эн, например, оноҕоһун биир оноҕоһун бэйэтэ тыһынча диэби курдук. Ону биир оноҕос эйиэхэ Туох буллаайы. Чэ, нормально маннык дьарыктанаргар иһин биир элбэх оноҕос наада. Онтукан алдьанар, тостор, хайыыр. Ох саан баар. Чэ, ити ох саан бэйэтэ эмиэ сыаналаах оҕус буолар. Инник көрүҥ аайы, например, шиповкам баар. Шиповкан эмиэ сыаналаах, үрбэччэ тыһыынча курдук буолар. Элбэх баай барыта атах таҥа. Борсовкан туспа, мас тардыһарын туспа, сүүрүүгэ кэтэр шиповкан туспа. Инник инвентарь аҥардас инвентарьгар даҕаны, например, бу хаҥа хайыыр киһиэхэ чэ ачаабыта маннык сүүсчэ тыһыынча наада. Бу хаҥа многоборье дьарыктанарбар миэхэ бачча инвентарь наада диэн. Кура туга барыта инньэ холбоон. Чэ ол ох саатын тугун барытын ыларыгар биэһинчэ тыһыынча сразу барар. Оноҕосторун, ох саатын ыларыгар туга Онон тукан адьанар, хайыыр диэби курдук. Питание, питание, фармацевтика. Оннук курдук питанияҕар отон билин продукта хэнэтэ дорогой бары үлэҕит маһыҥҥа киирэн таҕыстаххытына аччаабыта балтараа тыһынча тыһынча барара олуйа. Оннуга. Оннотон дьартынар киһи элбэҕи аһыыр, ол бары биллэр. Аны битэмииннэрин иһэ дьиэхтэрин наада, укуол, онну-маны система ылыахтарын наада. Нэдиэлэ биир биирдэ иккитэ система туус оннук-маннык туруоруналлар буллаайы. Уонна оттон спорт питтэрэ эмиэ онну уже эмиэ сыана Тэ ыйынан ыйынан аахтаххына иһин биир элбэх хаччы барар. Аны залга киирэргэр наар босхо уота ханна атын залга тиийдэххэ хаччы төлүөххүн наада. Тренери көрдөһөргөр ханнык эрэ тренери көрдөһөргөр эмиэ хаччы төлүөххүн наада. Ким даҕаны босхоттон туох булаайа. Ким би бары үлэлээх дьоннор хаччыга маннык туспа кэссэтэҥҥин хайыыгын. Оннук аа. Аты бар бу аахпыттаргын барытын ааҕан туран даҕаны хайатахха Ити киһи бириэмэтин кытта хайдах да тэҥнэспэппэ. Хин биир шаблонный бириэмэни биэрэр бу киһи ди. Күҥҥэ одуу кыраасабай дьарыктар иһин. Оннук курдук хасыр да дьарыктаналлар. То мин бэлэмнэри мин хаана хаас, например, туох этэ хаас дьарыктанабын. Сүүрүү, тутуу мин ыстаныы курдук инник тимирэ суох дьарыктарбын оҥорор этим. Онтон эбиэккэ уллаана тиэмин Эбиэттиэх суоммун бараммын оҕотобун. Оҕото охсо кэлэн кыратык утуйан ылаан чаас курдук уонна киэһээҥҥи уже тимирин дьарыгар баран онно күнүм бүтэ аалар. Оннук этэ. Ону мин Кисерим хааннаар били опускалар этим. Опускабын вообще чувствуйдаабат этим. Опуска диэни вообще билбэт этим. Например, Дыгын бүттэ, сразу үллиирэ хаалаан уже. Опуска дьыбатах да курдуккун. Онто бу билин опуска диэн иһин чувствуйдуур буолан бултуубун, ханна эрэ сынньанан кэлиэхин сөбүн диэби курдук. Быйыл сүрүн уларыылартан хаһан да буолбатаҕын историяҕа дии. Дыгын оонньуутун историятыгар 3 миллион призовой уонна мэртэн быйыл юбилейнайынан сибээстээн УАЗ Патриот. Бириис наһаа үчүгэй буолбут дии. Бириис өтө үчүгэй. Үс миллион диэн тон. Үчүгэй хаччы буолар. Хорох хорохтарыттан. Үс миллион плюс эти туох дии УАЗ Патриот. Ата үчүгэй ба. Ата киһи тэһин бир биристүүгэрин бикиса. Но бастыгы уочаратын бир аат уол. Мин да дыгыҥҥа. Эн ол үс миллион ыллаххына ол ол баар астынар ипотеканы баайын. Хаччы битаалар холобурда. Бүтте. Аат уол эйиэхэ үйэ тухары хаалар буолла. Эн туох муҥутуур кыайыылаах буолун дыгын оонньууларыгар муҥутуур кыайыылаах буолун история уже эн аатын үйэлэргэ хаалар холобурда. Эн бириис ылыаҥ, ол бирииһин отон күнүнэн да бүтүөн Ол туһалаахха да бараппын. Иккиэн эрэ үчүгэй. Но хаамай аат уол диэхнибин бэйэбэр. Аат уол үчүгэй буолла үйэлэргэ барар диэн бile хатанар уопсайынан. Эн дьон эргин, эн төрөппүттэрин, эн оҕолорун, эн иэннэрин холуурду улааталларыгар. Мин аҕам дыгын муҥутуур кыайыылаах. Уопсайынан кэлин хаһан эрэ баҕар 2000 би сааһырбыппытын кэннэ микрофонунан атын Борислав Степанов хас эрэ хаастаах эмиэ бион аастаах ыыт олорор буолуй Борислав Степанов. Иван Николай Боев хас эрэ сыллаахха муҥутуур кыайыылаах дыгын оонньууларыгар туран дора буола сара туран дора буолаҕа Ол ким да ол бириискин ол үс миллион хаһайын ылбыт диэх суохтар. Эн муҥутуур кыайыылааххын иһин бин бараанылар. Ол иһин уолаттар бары оннукка талаһаллар дии саныыбын. Ол бириис туһунан токкуйдатахтарына результаттара хайыа дии саныыбын. Ол санаан бириис туһунан токкуйдатахтарына дэлби. Бириис ылыахпын наада үс миллион ылыахпын наада. Бириис туһунан токкуйдатахха иһин результат мөлтөх буолар дии саныыбын. Бу Дыгын оонньуута туох буллаайа? Ваша саха эрэ барыта көрөр, бары кэтэһэр, һылы-һыллаан кэтэһэллэр, уолаттары маныыллар, кэтииллэр, биллэр-көстөр. Ону кыайыылаах инник бириис ылара достойнай дии саныыбын мин, например. В будущем кини ол дьиэ-уот оҥосторугар даҕаны ынырык көмө буолар. Ол иһин күүскэ үлэлээн кыайбыт киһиэхэ сөптөөх бириис диибин. Онтон уруккутун курдук ити биир мөлүйүөҥҥэ киһи туох буллаайы хаҥа масына далбаххын диэби курдук буолуо. Не то что, например, ол квартира дуу, уһаайба да сатаан ылбах буллаайы, например. Онтон итинник бириис үчүгэй. Уонна оттон 16 иһэр киирбиттэргэ, например, бириис син биир туора маннык өттүк харалаах үчүгэй маннык хаатыр Хаамыы кыччаабыта убаһа да буоллун. Например, күһүн убаһа эмиэ туох оҕус буоларбыта. Киһи убаһа көрдөнөр, хайыыр, ынырык дополнительно туох буолар. Эмиэ көмө курдук. Онтон маннык туох эрэ эти телевизордары откровенно этэбин. Маны телевизор биэрэллэр. Уоннык 14 тыһыынчалаах, 16 тыһыынчалаах телевизор биэрэллэр. Ити эрэ несерьезно. Аны в будущем Таникаматыннар уонна оттон көмө дигэр иһин дьон баар эбит спонсорга маннык кыттыһыан хайыан баҕа ону оттон хайда эрэ тэрээһиҥҥэ үчүгэйдик ылынаннар ити тэрийии боппуруоһугар үчүгэйдик хайааннар уолаттары поддержкалыахтарын наада. Так бу ыһылы быһа бэлэмнэнэллэр. Ити үс отбору ааһаннар хайааннар. Онон телевизор иинэрэ тутурдаах хааллара. Чэ, дьэ, аһаатар үчүгэй телевизор буоллун диэхэ. Мин хаста даҕаны иккитэ иин телевизор ыла сылдьыбытым. Аны атыыга да сатаан барбат диэбит курдук ол телевизорын. Мин бэйэм баҕа санаам булаа дии. Мин бэйэм оннук буоларын, будущем оннук буоларын баҕарабын. Холобур, киирсэн-киирсэн баран төрдүс, бэһис миэстэ буолан хаалбыт уолаттар холобур телевизор эрэ ылаллар дии. Ити ынырык элбэх үлэттэн таххар холобур мээнэ киһи төрдүс буолбат. бэһис буолбат, алтыс буолбат. Инньэ эмиэ хаччынан бириистэнэр эбит буоллар. Туосунан төрдүс бэһис эрэ буолбакка 16 миэстэттэн аҕалаан. Ол 16 миэстэ 5 тыһыынча. 15 миэстэҕэ 60 тыһыынча инник хотя бы бэстии уоннуу тыһыынчанан улаатан-улаатан төрдүс миэстэҕэ дылы инник хаччынан бириистээх буолар эбит буоллар. Холобур, ити многоборьенан дьарыктанар уолаттар кыыныр элбэх финанс да өттүнэн, доруобуйа да өттүнэн ынырык элбэҕи барыыллар ылы-быһа биир күрэхтэһиигэ бэлэмнэнэллэр. Чаа быйыл Манчаары буолар дии, онтон эһиил Манчаары буолар. Дыгыннаан баран бүтэллэр. Онон Сылы быһа биир күрэхтэһиигэ бэлэмнэнэн баран, икки күнү быһа толору киирсэн, төрдүс миэстэ буолан баран, телевизордаах дьиэлиир да астык олох. Былырыын холобура мин табаарыһым Айсен бэһис буолбута. Онно телевизордаах эрэ дьиэлээбиппит. Онно кыылаах оҕус этэ. Үс мөлүйүөн иһин буолбут дии быйыл билиис. Но, наһаа үчүгэй. Өссө 16 иһигэр киирбит уотарга барабырыа нормальный бириис баара буоллар. Кыччаабыта Тоҕусунан маннык дьаһаныыбын. Хас биирдии миэстэҕэ вообще спонсор аныахтарын дьаһаныыбын. Элбэх спонсор киирэн дьаһаныыбын. Оччоҕуна дыгыммыт сайдыа этэ. Киирсии өссө сытыырхайыа этэ. Холобура көрүҥ аайы бүтэһигэр тааска иһэн уолаттар хитирэ барбаттар батта. Хэнилэри хэнилэри аппаманнык тахан мараабар дэ. До конца бары нэһицаларын курдук холобура даже маннык ахсыс тохсус местны быдьаһаларын курдук киирсилэрин гына шөй бириистэр туруохтарын наада. Мин санаабар, Дыгын хайдарын туһугар элбэх спонсор киирэн наада диэбитим дии. Онно бастатан туран буолбаҕына тэрийээччилэр наада бар диэххин сөп. Тэрийээччилэр үчүгэйдик хамнасыныахтарын наада. Оччоҕуна олох үчүгэй маннык туохха дөрөлөр буолуо дии. Уонна хас биирдии спонсор үчүгэйдик рекламалыынан наада. Экраҥҥа маннык үчүгэй телевизор турар. Оннукка дьигинэ возможно буолуо дии барыта. Бу Хака иһэригэр хаамай улахан күрэхтэһиитэхпэ ыспатын буолла. Хаамай элбэх киһини мунньар. Итиннэ дьэ хаамай бу топ 16 спонсоров да холобура бу олох үчүгэй кыахтаах тэрилтэлэр элбэхтэр булла. Олор олох үөрэ-көтө киириэхтээхтэр булла. Уонна биир эрэ спонсор буолбакка элбэх бу хахалар хаамай маннык түмсэр хипи буолуохтаах буолла бары көрөммүт. Ким дьоннор була дэриэбинэттэн кэлэллэр, специально дыгын көрөрөлөр. Онуттан ити көрүү өттүгэр эмиэ холобура ыһыллаҕа соҕус дии. Бэлэмээнэ мээнэ оҥороллор инньэ. Итини сүрдүк барытынан гинзуйдаан чики-пик оҥордохторуна вообще олох ынырык уровень оҥоро этилэр дии саныыбын. Үлэһин бастаан туран организатордартан хаалыахха наада. Хайа эрэ тэрилтэҕэ дуу, кимнээххэ эрэ маннык анаан дуу, бу еще ба проектор оҥороллор дии. Ити концерттэр буолаллар туохтар. Инниттергэ биэрэннэр Чуба тэрийэннэр оннук гыннахтарына вообще олох жестко уровень. Холобура хас биирдии дыгын ыччаттара бары маннык аттаах киирэннэр, туохтаах киирэллэр олох вообще бомба буолуо этэ. Онно оннукка, оннук шоуга, оннук үчүгэй туохха любой спонсор элбэх сумманы биэриэ этэ дьаһаныым. Уонна хайаан даҕаны ол хаччы эрэ буолбатар холобура бэйэлэрин продукцияларын сертификатынан дуу хотя бы биэрэннэр дуу Мин инник ханныбын. Сертификат на приобретение квартиры. Оннук куттук. Можно иди. Башы чук. Ничего бади. Ону утумнаан дьарыктанар кэмҥэр дыгыҥҥа наркыттар сылларгар дьарыккар төһө чувствуйдааччыгыный, төһө биллэргин? Бастаан дыгыҥҥа киирсэрбэр ыстаныы мин наар кып-кыралааччы, сүрбэҕи сүрбэт оҕу сиэн буолааччы. Онно ыстаныктары кытта маннык тэҥҥэ дьарыктанан, хайаан маннык иһин биир хайдан иһаан, например, эбиллэр этим. Оннотон инньэ эмиэ туох хөпкө дьарыктаныахха наада, хөпкө тренергэ хайаан түбэһэн, үчүгэйдик дьарыктаннаххына иһин биир эбиллэҕин. Аны туох эбиллибэт диэн суох быһыылаах, иһин биир эбиллэҕин. Ханнык көрүҥүҥ эйиэхэ эбиллэриттэнэн ордук аснааччыгыный? Ханнык диэ? Оттон кэнники ити тутуму мин эбиллибитэ, например, алтонтан таһаарар буолбутум алтон биир, алтон ол иннэ вообще төрдүнэн иинэргиэритим эрдэ биэһин хасарайын. Оннотон мас хапсаҕай стабильный киисээччибин. Сүүрүүм эмиэ стабильнай буолааччы. Только ити хүрбэт киһилаахха хаамай бүтэһик киирэ албытым не. Онно хаан бүтэһик. Тэ үс иһэр стабильный иһин сүүрүүгэ баар буолааччыбын. Хаамыы ыарахатарым туох этэ. Технически туох ыстаныы уонна ох саа диэби курдук. Ох саа үксэ долгуйууттан буолуо. Оннотон туох диэн түһүлгэ диэн эмиэ баар ити дыгын түһүлгэтэ олох туспа. Хайда эрэ например окко мин Хүрбэккэ сыллаахха үһүс буолбут эбиппин дьэ. Онно сүүрүүбэр хаалбыт эбиппин, например. Ол аата туох буллаайа. Мин иһин үһүс иһэр ытыахпын сөп эбит диэки курдук. Ол олох мөлтөх диэн буотах ба. Онотон туох быһалаах. Түһүлгэ да биэрдээ биэрэрэ буолуо көрөн. Атын эһэн аҕар спортсмен төһө өр восстановить буоларый диэн ыйытыахха чаа. Биир күрэхинтэн дии. Кубок чемпионат буоллун, иккис отборочнай да буоллун, о кэнниттэн. Ый иһигэр восстановить буолуох Сүрдү буолуох. Сүрдү восстановить буоллаххына. Восстановить буолар диэн улаата бу көрөөччүлэр сорох дьон өйдөөбөтө буолуо. Восстановить диэн восстановление диэн тугун кылгастык быһаарыахха Восстановление диэн буоллаана, обычно мин буоллаана бэйэм көрүүбүттэн буоллаана күрэхтэһиибитэр. Күрэхтэһиибиппитин кэннэ үс күн олох дьиэбэр сытабын. Киинэ көрө да сытыахпына баҕарарбын аһыыбын. Минньигэс иибин диэбит курдук. Дьэ онтон ол кэннэ туох бараллар системалаах туус, ону глюкозалар, баанньыкка сылдьаҕын, баанньыкка массаж. Ити уже барыта бу неделя уонча хонукка киирэн хаалар. Уонча хонугунан ол аата восстановление курдук барар. Онтон буллаана неделяҕа уже оф курдук оҥорон киирэн баран. Бастааҥҥыттан эмиэ хаҥаттаан хаҕалыаххын наада. Офп аа дьэ киирэҕин дьарыккар эмиэ. Күүскэ өрөлөөбөккүн. Ол же курдук биир ыйынан эмиэ атын күрэхти бу күрэхтиһин бу кэлэалар отбор. Үчүгдүк восстановить буолбаккын. Уонна ол дьэ биир ый буолан бараҥҥын өскөтүнэн үчүгдүк восстановлениеҥ барбыт буоллаҕына эн бу күрэхтэспит туруккар уровна тиийиэхтээххин. Өссө били туоххун учуоттаан тураҥҥын, дьарыгыҥ циклын учуоттаан тураҥҥын. Оччоҕуна эн дьарыккар хас улахан старды былаанныгыный маннык улахан циклыгар? Билигин бу холобурда. Сылга хаста стартыбыный в идеале диэн эн представлениялааххыный? Мин сылга буолааты холду отбор аастым ди урукку. Урукку эрдэхпинэ да. Биир отбор аастым дьэ. Уонна бу кэннэ буоллаа мин турнирдары кэриэбин. Хаас, именно хапсаҕай, мас, кыччыы турнирдар. Онно киирсэбин. Уонна буоллаана ыһыахха киирсэбин. Ол аата буоллаана мин бу туох иннинэ, дыгын иннинэ биир улахан старт оҥоруохпун биир многоборьеҕа именно. А так көрүҥнэринэн кыччыгыты мэниктии таарыйа бу хааска хапсаҕайга хаас буолар турнирдарга киирсээччим. Но ыһыах иһин биир дыгын иннинэ старт иһин биир хайдар наада курдук. Ол сибиржаакы дьаҥ. Ол биир отбордаах этэ. Билигин булдаана стартан аатыах курдук. Билигин старт, билигин грамотно кэлбит киһи кыайыа диэн вообще. Улахан стартаабатах киһи чокко ханньаммыт маннык били грамотно кэлбит киһи кыайыа диэн маннык туоте орохтор били били старт старт дииллэр ол Блин, айга бу. Быһылагар иһигэр алтата стартааммана өссө стартыаххын наада. Айга. Эмоционально уже халайаалам. Морально да халайаам. Айга. Ыһыкка барыан айын дьон эргэ көрүө, хаатыска атыахтары баарда. Дьону кытта кэпсэтиэ, онно иһин эмоционально иһин халайаалам. Тем более тыа ыһыаҕар. Эйин дьон иһин бир оо дыгын онньута диэн иһин билэллэр ба, көрөллөр истэллэр. Дьон моочугаһы ыйыталаһы, он иһин бир уолаттар эмоционально эстаалахтара диэн. Ол иһин старт оһох лучше киирсэр ордук диэн бу дыгыҥҥа. Ити били свежак дьэн диигин дии. Эмрин свежак дьаҕан дыгынабаккын ол иһин. Эйиэхэ бу сүрүн старт иннинэ манчаары иннинэ төһө бириэмэ иннинэ эн стартыахха нааданы? Билин холоро Бүлүү Боотурдуу, Хунтаарга дуу, Кыҥыһы дьаҕан дии холоро. Холду билигин бу бөһү бииргэ холду стартааҕар түгэммэр. Икки неделя. Икки неделянан үчүгэй буолабын. Холду мин быйыл күрэхтиһим аҕыйахты. Уолтар курдук киирсэтэлээбэтим. Холду кубок чемпиона кииристим Уйбаан кэлигэр, Уйбаан Бүлүүскэй. Онно туохха кииристим? Республикаҕа, Манчаары отборугар. Биир кэрэ стартаахпын моҕолот. Билигин спокойно үһүспүн киирсэн бараммын Манчаарылыахпын эп. А так уолаттар, уолаттаргатын Хүбэлиэхэ Залга көссөмүн билэр уолаттар лучше стартааман диэн. Туох баар уол аҕалан. Износ бар бу быччыҥҥын бээмин бэккин адреналин хадьаҥын билигин дьэ формаҕа киирэн ба дьэ сорохтор формалара киирэн эрэллэр буолуо. Аны билигин отборга мөлтөх баайда кыттыбыт уолаттар нэһиилэ чэ уонна 16 иһэр кис сылдьыбыт уолаттар дыҥ хэлэҥи таайахтарын ол уолаттарын. Формаларын хатаан бакка дьоннор Блин, дыҥ арай кэлэн пикка киирэ алахтар. Эдэр уолаттар. Онно кими буолан хаалан. Тоҕо диэтэххэ киилэр бастан билинэри түргэн. Но. Онто билигинэн бу үс рейтинговыйга ол бастыыда ырыт ол лидерин андагас ол без разницы диэн вообще. Ким билин оны бэһэстэ сылдьыбыт ол тахсан кэлэн диye курдук. Чокко басныс буолбалаана. Бүгүн бастакы күннэ атах оонньуута үс төгүл үстэн хааланна. Үс төгүл үскэ эн претенденнарыҥ. Та бу оннук кими да быһа хаҥарбакка оннук уолаттарга барыларыгар үчүгэйи баҕаран туран онно кими да өһүргэппэккэбин этиэм дии. Бэйэм тус санаабын. Яков бастыыр этэҥҥэ ыллаҕына, иккис буллаҕына Валентин Афанасьев буолар уолу, Ньурба уола эмиэ атах анньааччы. Уонна үһүс миэстэҕэ дьэ киирсии буолар. Олор быыстарыгар Артем Дьяконов, Борис Строев, Борис Дюшков, Айсен Бутуев, Алексей Уваровский бары даҕаны мөлтөх ыстар буолтар. Ол гынан баран это атах анньааччы буларын быһыытынан Строев Борис бронзаны ылар буола диэн. Үс төгүл үс бары билэбит де явный лидер Яков Дмитриев тойха кини өр сылларга республика лидердаабыта ыстаныыга. Оннотон Манна хаама элбэх көлөһөнү ыстаныыга тохпут Яков Дмитриев Улаев ол иһин кини оттон бастыыр. Дьэ уонна иккис үһүс миэстэ киирсии бөҕөтө буолуо. Бу Валентин Афанасьев баар, үчүгэйдик ыстаныы, Артем Дьяконов баар, Алексей Уваровскай, Борис Движков баар. Ити иккис үһүс миэстэҕэ. Уонна бу Борис Строев эмиэ бэйэтин ыстаныыта үчүгэй. Оттон Яков Дмитриев точнай уонна примерно чэ Артем Дьяконов, Алексей Уваровскай, Валентин Афанасьев. Ото Айсен Ботуев эмиэ киһи хайаабат эбит ээ. Почти 35-и түһээччи дьэ. Томата? Матаннаанап даҕаны Коля Чэ үс иһэр арыый ыарахан соҕус буолуо дии саныыбын Коляны. Тойукка манна олох бары атлет баайа дьоннор. Но Коля иһин биир алта иһэр баар буолуоҕа. Валентин Афанасьев. Атын Валентин Афанасьев Элбэх киһи билбэтэ буолуо. Валентин Афанасьев бэйэтэ Ньурба эдэр уол. Кини уллаана ыстаныыга маастар. Бу отборочнайдарга үчүгэйдик наарыстынан көрдөрдө ийэ. Биһиги отборга иккис буолбута дуу? Иккис буолбута быһыылаах Яков кэнниттэн этэ дуу Попу Былаадьы иһиппэтэ дуу. Туонна бу тон бары тэҥнээх. Манна мөлтөх оҕустук ыстанар киһи диэн Дьэ бу эдэр уол баар Иван Степанов Алексей Ефимов баар. Маны кистээбэххэ эттэххинэ кинилэр сыныылара туох оҕус сырой пока. Бастакы туохтара буолла дии дыгыннар мин бастыгы сыныыбар бастыгы дыгыммар хүрбэҕи сиэн ыстынар этим. Текиннэр өссө миин кыайылла бу вообще отуту ылаллар. Үс төгүл үс. Быйылгылартан топ-3, топ-5 ааттаххын. Яков па, Яков Дмитриев. Хиттэрбэт, хиттэрбэт Яков Дмитриев диэки. Биэҕэли хиттэрбэт. Хиттэрэр буолар. Эйилди кэлэммэ эми кэсэм була. Яков Дмитриев. Онно ким дьаһадыбын иккис иккис местаҕа Валентин Афанасьев. Эми 34-тэн таххан ойор. Ньурбаттаан дьар эми. Онно ким? Артем Дьяконов, Алексей Уваровский, уонна Борис Движков. Бу топ-5. Мин топ-5. Чисто ата хонньооччулар диэн курдук көрөбүн. Уонна кинилэр топ-5 киириэхтээхтэр да даҕаны диибин. Бэйэм санаам. Аттан тутум эргий. Тутум дьэ, былырыын холу 12 уолтан алта тохтубута дии. Тиһэҕэр тиэрдибэтэҕэ, икки мүнүүтүнэн толору эргийбэтэҕэ. Итиннэ эмиэ быйыл ким даҕаны охтубакка бары толору күүстэрин туһанан эргийэллэрэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Уонна планка ынырыктык үрдээтэ ийэ. Алта уонна оҥорон биэс ийэ киирбэххин диэбит. Жесткий дии. Таһалаҕа бастыыр. Артем Дьяконов иккис буолар буолуо. Туох Алексей Уваровский үһүс, төрдүс Борис Дюшков, бэһис Алексей Соколов, алтыс Айсен Бутуев диэн. Холобур, Алексей Соколов 64 эргиэн бэһис буолар. Хотой кэрдириэт да. Алгы бырахха иккис көрүҥмүт тутум эргиир. Тутум эргииргэ оттон манна хахайрын рекордсмена бар дии Слава Дьяконов. Быраатын. Быраатым. Кини оттон лидер. Артем Дьяконов бар. Иккис миэстэ. Уонна тот иккис бу үс иһэр Слава Дьяконов лидер, Артем Дьяконов, Алексей Уваровскай. Алексей Уваровскайдаах Артем Дьяконов тэҥ соҕус буолаллар. Бу Борис Движков үчүгэй турукка киирбитигэр былырыын кини бастыыр да кыахтаах этэ охтон хаалбыта. Чэ, Слава Дьяконов, Артем Дьяконов уонна Алексей Уваровский диэххэ. Тутумергигета Слава, самый фаворит кини буолла. Слава Дьяконов, Алексей Уваровскай, Артем Дьяконов, Алексей Соколов уонна ким Издюшков. Мастардыһы. Мастардыһыга Слава, Слава буолуоҕа, Николай Матаннанов, Яков Дмитриев, Издюшков Борис. Пшенников, Пшенников бар. Уонна ким бар эмэ тэҥ оҕус уол. Эмиэ үчүгэй уол. Эдэр Иван Степанов. Ол эмиэ масчыт үчүгэй. Кини дааны курашки даана любой кини сайынып диэн. Мастер. Мастер дыхта. Ага. Слава, Коля, Якоб, Борис Сдвижков. Ол аны таһынан ол өссө Тимоха бар. Бу Иван Степановта соһутулаан биһин хөп маһа мешүй. Мас ата быйыл хаһааҥҥытааҕыттан интэриэһинэй былаары турар. Ол гынан баран ити АБ группаҕа эрэйи элбэх оруоллануоҕа. Ата эмиэ үс олох лидер бар биһиэхэ үс үһүөн маска сарыннаах дьоннор. Ол икки ардыларыгар Слава Дьяконов, Николай Матаннанов уонна Борис Сдвижков. Табы бүтэһик отбордар түмүктэринэн Слава үчүгэйин көрдөрө сылдьар Москва уонна былырыыҥҥы республика чемпионатыгар оҕоһун киилэҕэ маастардыытыгар кини боруонсаны ылан турардаах дии. Маастардыытыгар маастарга эмиэ олох чуп-чугас сылдьар, чугаһатан баран сылдьар. Онон маһы Слава ылар буолуо диибин. Иккис Николай Матаннанов, боруонсаны Борис Дишков диэн. Онно мадьыны уолаттар киирдилэр. Ити Иван Степанов да буоллун, эдэр уол Александр Пшенников да буоллун, Айсен Бутуев да куһаҕаны оһохтук маһа тардар. Ити уолаттар эмиэ эрэбэй хайдах как карталар диэххэ туох нууччалыы ол гынан баран ити Ити үс уолтан биирдэстэрэ биир кыһыл көмүһүгэ диэҕэ. Дыгыммыт бастакы күнэ бүттэ. Уонна хайда булааччыны обычно? Бастакы күн бүтэр уонна Школа ааҕыныыта онно мен бастакы күн кэттэн бастаан иэн иһэр булааччыбын. Долгуйуу хасын охпун үчүгдүү явно бастыгын иэн булааччы. Чэр эмтэниитэ гын чэр халыныыта булааччы бастакы күн кэннэ. Улахан хайдах чэрдээх дьаргынан оннук жыбараан. Ото маскар хин баран хаппа. Барар ба, нар барар ба ди. Аны хайаачы, пластырдаах эн кисе хапсайдаачы Тоһоро барбатах таһаллара баара болу. То билин те сары диэн бар де, ол иһин арый туоһуус. Защитна. Аты те сарыны мен эме утарабын башы. Дьиннээх дьин кыахтаах киһи любой балаһаньаа кыахтаах туга да хоох тиэ чэрэ да хоох тарбах күүһэ онно быһаарыллар буллаайа. Чэрин былаана Эти секрет буотах манна боростуой дьонтон билбэттэрэ буолуо. Эти сарыы диэн лямка маннык конкретно маннык тарбах күүһэ быһаарба иннэ сарыыны кэттэххинэ эн тарбаҕын туппат иннэ ол сарын тутар буолар. Онно чэ туох оҕус спорный оҕус. Дьиннээх кыахтаах киһиттэн сарыыта да оһох кыйтылыахтаах диэн мин ханаалаахпытын бэйэм мнениелаахпын. Сөп. Аны бастакы күн кэнниттэн Бастыгын кэттэ бараҥҥын системалагын уонна туох маннык наһаа ыарахан аһа аһаабаккын чэпчэки соҕус аһаһыыгын уонна үчүгэйдик маны туора глицин диэби курдугу хайаамаҥ успокаивающий иһин биир энергетик иһээҕин иэм буллаа диэн мастардыһыгарын оны сүрэҕин тэбэр хайыыр уонна арый хөрүүн соҕуска маннык үчүгэй утуйаалыахха наада. Таһсарда. Наһаа ыарахана уҕастар диэн холобура ханнык тугаһааччы? Ыарахана оһох дьэ. А то маннык эриллибит, например, котлета, тефтель или эбэтэр куруса дуу, балык эти бээтинэн иин иһэтэххинэ туох оҕус була. Куттаҕын ыарахатар. Уонна маннык салаат иин диэби курдук, от мас диэби курдук. Онтон сарсыарда тураҥҥын уже үчүгэйдик аһыахха наада. Туора маннык кыратык эриэхэ иин диэби курдук. Оттон наһаа бээ буотах эмиэ. Онно таһсыарда эрдэ тураҥҥын мин Намтан киирээччибин наар. Онно тоҕуска иһин анараттан айаннааччыбыт. Уон ааһыт эҥин кэлэбит. Кэлэн мааммыт дьэ ол перестрелкалыыгын охпун кэлэн перестрелкалыыгын. Онтон 12-ттэн хаалааччылар дэ. Онно охсоо буолааччы. Секундаан быһыытынан бастакы күн бүттэ уонна секундаан тугун эрэй? Бастакы күн бүтэн баран бүтээтин кытта то массыына көрдүүбүт бастаан. Массыына Баар баһылай баар уонна ханнык ылбыппытын умна эһэбитинэр ынырык элбэх массыына буолар дии. Ынырык уһуннук көрдөөн баран тэ оннук тиийбиппит тиийбитигэр олох хойут. Та секундаан тиийдэ тиийээт та Аһыыбыт, бастатан туран, күүс-сэниэ ылынабыт, массаж буолар уонна систиэмэ ылаллар туох восстановительнай тус баатахха быйы тиритэн онно водно-солевой баланс сбалансируйдуубут, систиэмэ ылабыт уонна та төһө кыалларынан утуйаатыбыт. Утуйуу чааһа хайдах буолааччыный? Это туох ыарахан оҕус буолар. Биир долгуйуу баар, били адреналин олох ытаһаддьар, ол онно били утуйарга Миэхэ ыарахан буоллаҕына, холобур, күрэхтэһээччигэ өссө ыарахан буолар. Ассыныгар уонна бастакынынан утуйан тураҕын да? Оннук курдук аһа. Асен тур! Эрдэ тураҕын, эрдэ туран эмиэ барар эйгин бэлэмнэнэн, аһаан-сиэн баран дьэ иккис күҥҥэ охсоҕо. Бастакы күн кэннэ киһи хайдара били үс иһэр киирэн истэххинэ били дьон уже билэн киирэн барааччылар короче молодец Коля үчүгдүк баран иһэбит аймак группалар дигэр Ол ол көрө бара Маша телефон көрө хана диэн уолтарга хөбөлөм этэ. Маша телефон көрө хана. Любой оҕо хөбөлөм этэ. Маша мын инники кыттаар сылдьарым буоллаххытына телефону Маша араар хана бу икки күҥҥэ. Бу икки күҥҥэ телефону уһуктуохта буолуох олох Маша олох туора тутайханаа. Ким да көрөрүүн хуриялларын хим личный эти личный энергия маннык көрө сатар. Роска хылайаҕын киһи онно. Ону чону көрүөх ханада. Оны эҕэрдэлээн киирэн бараннар хайыылларын. Ол ханаа киирэн баран били кыртык били психология хайар бир. Кытаат мана тутуохпутун надо олох бомбантан түспэппит иннил. Оннук хайаалаан. Оо ити тахтити суохпун надо буолаах инник. Ата бастыы күн кэннэ хаамый долгуйуу буолла. Хаамай оннук. Оттон маны ортук хоҕо сылдьар буолаххына киһи наадыйбат улаханнык. Онтон дьэ маннык үһүс, төрдүс маннык маннык ытар буоллаххытына очкоҕу татаата тэбистэҥ буоллаҕына биир икки очко араа-бараа буоллаҕына оннук дара киһи хайыыр били оҕотох күндүгүн харааза ол хасан охпуну таҥаһар киһи ото шубады таҥаһар киһи дьэ олох шөйдэтиэтим инньэ курдук Төһө чаас утуйааччыгыный? Эбин атаак утуйааччым Пуф, шабады театр. Хөрүүн буолан наада главное. Хөрүүн көтүөм. Дьаһанан дьиэҕин диэн. Дьаһанан дьиэҕэ. Дьэ, иккис күн аҕаланна. Оҕотыта. Оҕотыта туох баай. Масына стабильный ох баай. Ол лидердер ол эрэ То еще дыгытар уолтар бааллар. Ата уолтарга Сен эппэппин. Оҕотыгын кытта. Маша хайаага биһэн. Кимиэхэ түһүлгэ биэрдэ диэн манна дэтиэххэ быһыылаах дии. Киһи маннык ох ыппыт киһи биирдэрэ чувствуйдуура. Ох ыараханын. Баар көрөөччү быһыытынан көрдөххүнэ чэпчэки баар курдук буолуо. Зритель, болельщик курдук. А так маннык чисто бэйэҥ күрэхтэһэ дьыл буоллаххына маннык. Бэйэҥ тахсан ытар буоллаххына төһө да дьарыктаах буол. Төһө да ол психологически иһин дьарыктаах буол. Иһин биир төбөҕө аһайар таххан ытаара тутаххына. Стрельбаҕа мантыкка үчүгүйгүн, перестрелкаҕа үчүгүйгүн долгуйбаккын, киһи муста илик онтон киһи муһунна даҕаны олох бириэмэ тыыһыр дии. Тырр оны бириэмэ ааҕыллан киирэн барабыт ыраахтан маннык отото күндэ. Оннукка уу роска долгуйа буолар. Халыбыраһан имэ буолар. Баш халыбыраһама атымма буолалар. Уолтарга да бараларга онно чувство буол. Дьэ оххор онно курашка киирих канат. Биирдэ таптыннаан курашка киирэллэр уолтар. Дьэ онно ол хайдах хайаабытын тыал тыал хайысхата уларыйан хаалар. Ыарахан ытык ыппыт киһи так хайыр чувствуйдур. Тоох саа туох оҕус дии. Хайдах утуйан турбут, ким хайдах утуйан турбут. Тон төһө даҕаны тон хин биир бэлэмнээх киһиэхэ хайыыра буолуо дии саныыбын, түһүлгэ биэрэрэ буолуо. Аны оҕотон ким даҕаны билигин хайаабат ээ. Лидердэр тем более олох охторун ыныртык эчэйэллэр. Но инньэ психология туох быһаарар. Дьэ бу ытааччылартан Алексей Сазоновы эн бэлиэтии көрүөм этэ. Кини үчүгэй баайтык ытар. Борис Дюшков үчүгэйдик ытааччы даҕаны хороҕор олох хайаан вообще мөлтөх буолаалааччы. Но так техникатынан тугунан көрдөххө үчүгэйдик ытар. Яков Дмитриев эмиэ үчүгэйдик ытар дии. Слава Дьяконов эмиэ үчүгэйдик ытар. Кини бастатын хаста биирдэ иккитэ бастыы сырытта быһыылаах Дыгыҥҥа бээтигэр окко. Аны окко наһаа долгутуулаах дии иккис күнтэн ок бартын быһааран биһэр диэ курдук дии. Били ким инники түһэрин, кэнники сылдьарын быһааран биһэр дии. Аны окко шүйдүк ыппыт киһи ынырык кынаттанар буллаа дии. Онтон оккор хаалан хааллаххына уже киһи санаата да түһэр дии курдук. Уже хостуурга онтон ыарахан хоос буолар. Тайахына ол кэнтэн уже иннигэр сылдьар уолаттар һин биир атын көрүҥҥэ уже туох буллаа дии. Тан арый силовой соҕустар диэбит курдук. Ну үчүгэй киһи биир хаалбат, хаалаабат. Хаалаалар маннык эник же туора эмиэ туох оҕус көрүҥ баара эбит буоллар. Например, хаалан хаалыан сөп этэ буолла. Сүүрүүтэ хапсаҕайа уонна тааһа хаалар буллаайа. Окко аата туох диэ Хаамай туох дииллэрий непредсказуемый көрүҥ диэ. Уонна ити дьиэ иһигэр ытар уонна үс хатыҥҥа ытар олох атын салгыҥҥа. Тыал үрүөн сөп, бүтэр ардахтаах буолуон сөп, кырдьык самыыр таммалыан сөп. Ол иһин дьикти баҕайы үс хатыҥҥа ытар уонна били 20-30 тыһыынча киһи маннык илэ көрөн олордоҕуна долгуйуу ынырыктааҕа буолар. Вот. Холобур былырыын Айсен бастаабыта оҕугар. Инньэ опыттаах уолаттар үчүгэйдик ыталлара буолуо дии саныыбын. Бастакы киирбит уолаттар син биир долгуйуохтара оххо. Холобур, эбэтэр били бастакы күн түмүгүнэн үчүгэйдэтэн иһэр буоллахтарына өссө күүскэ долгуйуохтара. Онон опыттаах уолаттар Николай Матаннанов үчүгэйдик ытыаҕа, Слава да үчүгэйдик ытыаҕа, Айсен да ытыаҕа. Уонната бу отбордар түмүктэринэн окко ким Владимир Шологонов уонна Алексей Созонов бэйэлэрин бэккэ көрдөрө сылдьаллар дии. Холобур, Володя бу икки отборга бастаабыта, бастакы иккис отборга окко уонна бүтэһик отборга Алеша Созонов бастаабыттара. Бастаабыта. Ити уолаттар эмиэ үчүгэй ыталлара буолуо диэммин эрэнэбин. Сүүрүү. Оо, сүүрүүгэ быйыл олох үчүгэй хастаап дии. Үчүгэй сүүрэллэр бары. Ким? Тимофей Большаков, Алексей Сазонов, Владимир Шологонов, ким баар этэй? Яков Дмитриевин эмиэ үчүгдүк үүрэр. Артем Дьяконов. Дьэ былырыыҥҥы оны ким? Издюшков. Дьэ мин топ-3 уоллаанаттан ити ким диэхнибин. Сазонов, Большаков, уонна ким? Шологонов. Дьэ балар эккирэтиһэллэр ол. Яков Дмитриевна ойон таххына Яков Дмитриевна үчүгэй. Уһумаа уолан атахтар уһун буолан чокко үүрэр. Аны кини грамотный хос үүрэр. Дьону батыһар дии. Онто кэнники финишка үлэлиир. Сүүрүү туох 16 киһи тэҥҥэ бараллар диэн эбит дии. 12 киһиэхэ кыараҕас буолааччы инньэ түһүлгэҕэ. Сирбэккэ ыллаахха абытай этэ диэбит. Таһан да умнуллубат түгэн да. 16 киһиэхэ олох ынырыктаахай кыараҕас буолар үтүөлэһии, ньыылаһыы. Онон кыра ыйааһыннаах иин уолаттарга бу ыарахан буолар итиннэ. Холобур, Дыгын үүрүүтэ олох атын. Охсуһуҥ ардах үүрүү диэннэ. Тоҥолохтоһуу, үтүөлэһии, ньыылаһыы иннигэр киирэ охсоору. Онно Старка ити кыра ыйааһыннаах уолаттар астаран бистилэр эрэ бүттэ. Ситэн кэлэр ыарахан буолар. Киһи барыта айхал билтэһэр курдук. ситэн ылбаталаабат диэбит. Онон ким ити эмиэ Вячеслав Дьяконов ити Василий Оленову кытта үлэлэһэр күһүҥҥэттэн билиҥҥи туругунан мин көрүүбэр Саха сиригэр чэпчэки атлетика биир бастыҥ тренери кытта. Бу бүтэһик отборга эмиэ олох холкутук сүүрэн биэһин алтыһа күнүнэн кэлэн турар Чурапчы манеһыгар. Слава даҕаны мөлтөҕө оһохтук күүрүөҕэ, Дьячков Боря олох үчүгэйдик сүүрэр. Алексей Сазонов былырыын бастаабыта. Ити уолаттар ити уолаттарта үс иһэ көрүөм мин сүүрүүгэ. Валентин Афанасьев үчүгэйдик сүүрэр сүүрүө диэн этэбин. Эти инник диэн сабаҕалыыбын, ол гынан баран кинини Старка уолаттар арыйдаҕына ыгаллара Эй, Тимофей Большаков Тимофей Большаков. Молту часык буолан били умнар игин да ким эрэ. Уну ити Старка дьаабытай киси олорол. Жеребий эмиэ ким иһирдьэ турар, ким кытыы, маны кытыыттан иһирдьэ киирэх диэтэххэ олоҕур хамылар. Сүүрүгэр разминка онно уже Оло тугун иин барта көһөйө аламма сылдьар буолар. Масканиттин да, масканиттин. Заднейин, кынатын иин барта көһөйө алып буолар. Аны растяжкалыгар куһаммай олох. Эмэһэн дааны он бу осенин задний былчыннары иин барта. Ол иһин ыарахан оһос буолар. Дэлби маастанаан, хайаан. Аны маска туох буллаайы. Элбэх киисиини оҥорбут киһиэхэ өссө ыарахан буллаайы. Хэниэ бэйэтин илистэн хайыыр. Онно сүүрүүгэ оттон үчүгэйдик разминкаланыахха наада. Маннык тиритэн, киһилии маннык тиритэн, хайаан, растяжкаан үчүгэйдик оҥорон. Ону аһара растяжкаланар эмиэ туох буолар. Туох этэй? Сыыһа курдук. Били былчыны уунаалаана эмиэ Тардыбат, күүрбэт буолаалар. Күүрбэт буолаалар. Ол иһин Уун ымныы сылдьар курдук буолаалар. В меру растяжкаланаан хайаан мааҥҥын сүүрэҕин. Сүүрүүгэ оттон объем быһаарабыла ким элбэх үлэни оҥорбут ол киһи үчүгэйдик сүүрэр диэби курдук. Тоня уолаттартан кими ааттаталар көһүбү лидердери? Лидер оттон Тимофей Большаков баар Уонна Алексей Сазонов баар. Дьэ бу иккиэн киселлэрэ буолуо. Тимофей Башков, Алексей Сазонов уонна ким баарый? Яков Дмитриев. Элэр бастыы 203 миэстэни. Уонна Владимир Шолгонов баар эбит. Ити түөт бу туохтарынан көрдөххүнэ, күрэхтэһиилэринэн көрдөххүнэ. Сүүрүүгэ ис-иһигэр кылгастык киирэн ылыахха прогнозтаан. Ити балтараа куруук курдук дии. Балтараа куруук күүрэбит. Үс хатыҥҥа тойон түһүлгэҕэ. Аны быйыл тугун сөпкө оҥороллор ини былырыын куһаҕан оҥорбуттар этэ. Жребийинэн бастыы турар киһи биэтэккэ чугас туруохтаах буолаайа. Онтон былырыын буллаҕына жребийинэн бастакы турар киһини антах биэтэк аннара өттүгэр анньан биспиттэр этэ. Аны поворокка биэтэк маннык булла дьэ бу куруугун. Аны бастыыр жребийдээх киһи манна туруохтаах булла. Аны кинини ол өттүгэр анньан биспиттэр этэ. Аны бу диэки поворот тугун булла. Аны ырааҕынан киирэн повороттаах булла. Жребий бастыгы турар киһи манна туруохтаах. Аны былырыын интэриэһинэй баайты хайаабыттар дии. 12 киһини тэ бүтэһик киһини манна ылан бастакынан туруоран биспиттэр. Баҕар бүтэһик кырдьыбыттар Быйыл быраабылатыгар эмиэ көрүөхтэрин наада дьаһаныгын ини. Тойха жребий эйиэхэ преимущество үөрэхтээх буллаайы. Аны былырын хайдаар аны көмөттөрө да. Оннотон сүүрүүгэ ынырык туох башы олох бары туох буолааччы. Олох тураабыттар маннык үтүөлэһэ хайыы дьаллар. Ана старка ынырык элбэхтэ фастарт буолааччы. Бы-бы-бы. Уонна ини башы судьялар туох буолуохтарына арый жесткий хаос, например. Хайыыллар де. Обычно маннык Эче балар хим бир үһүгүн хаан старты охтара ямаанар. Даже 3 метр тахы киһи инники тахы киһигентен хим бир ба тамманы сүрдэ хәчилерде хоро. Та бу кэники хылларга наханы буота болу. Но оннук моменттар бааллар этэ. Ана олох конкретно үчүгдүк старт чехинеди баран надо. Оннотон сүүрүүгэ На дистанции маннык туохтара оллур боллур ха маннык туохтара. Аны киһи хайра момеҥҥа маннык дыдыын бүтүрүйэн ылар де. Ити бүдүрүйэн ылыыга трамба да кэлиэн сөп, тоҕо хайаан былчынын биирдик үллээн иһэн эмискэ сокращениета атын буолаалы бу. Кыр быһа бээтин быһа тардан биһиэн сөп. На пределе ол мас тардыһан бile үнтүх күүрэ албыт бile маннык хайаан уже сокращающий гынан маһа былчына булла. Ол быһа бараалыан сөп. Уонна туох киһи манна үчүгэй баҕайытык үүрэн туоххун темпаан булан үүрэн иһээн бы-бы-бы ону сүүрэн истэххинэ кып-кырата маны анньан ыллахтарына уже охтумаарыгын иһин били хайаалаан уже атын былчыннаргын күүрдээ аһаан онно уже все онно эн күүрэн хаалан хаалыаххын сөп ол иһин ити сүүрүү вообще атын сүүрүү короче туох диэххэ иннэ Хайымыххын наада. Бэбээн улахан хайсар. Чэ инер дьаҥ кырадык суолун бөлөххүн хөө. Но таарыйдаха бэҕэр жукухан диэбит. Улушу таарыйсыбахан барбытын курдук баран иһиэххэ наада. Оны абытай сүүрэллэрде. Например, Һэргэһи эптин таарыйсар кэмҥитигэр онно флажок буолата ди. Онно бүтэ албыт этэ. Онно хайааммааммын 12 миэстэ буолаабытым дьэ. Хааннааны 12 это биде бүтэһик буолар эт. Чаһаамы куһаана 6-7 миэстэ буолар этим баһылаах. Онно олох күүрэ албытым. Били охтумаарыгын иһин иһин биир атын былчыннарын күүрэ алып. Онтон уже олоро албытым. Республика хүрэллэр дети Айхал Бүлтээсэп сүүрэртэ, Петр Старостин, Леонид Филиппов. Сүүрүктэргэ хайаабаттар этэ, улахан башы оны лидердерге басты икки хайыыллар этэ. Ол аата дьиикэй дьарыктаахтар буллаайа. Кинилэр өссө ол үс көрүҥ кэнниттэн үүрэллэр буллаайа. Уонна барыта маннык туох иһин оллур-боллурга иһин иннэ республика лидердарын киирэн инник сүүрдэн көрдөххүнэ инник оллур-боллурга иһин иннэ хитимиэхтэрин да сөп курдук. Онтон дьик сүүрүү бүттэ, уу били олох на пределе хүрдээн дии. Били тугун иһин былчыннарын хайыыллар. Лактат. Башы били күүрэннэр били аһайаллар. Башы эмэһэн иин маннык били жестко маны күүрэн уже аһайар ыалдьар. Оннук ыалдьар. Аа олохтуҥан эмиэ хайыыр. Ону жестко массажтыыллар, хайыыллар. Эн биир оттон дьарыгын үчүгэй буллаҕына мин былырыын үрбэ үс сыллаахха башы халайбата. Обычно жестко халайааччыбын. Маннык наар икки киһи манны ураһаа соһон илдьэ барааччы. Маннык соһуллан барааччыбын. Онто ити үрбэ үс сыллаахха мырааннаан, хайаан башы халайбатаам мне. Оны ураһабар да сүһүрэ мородубудум. Тренер ба. Мыраан мыраан эбээ берер эбит. Мырааннаан секрет арыйдыбыт тиекүнтэ. Ты уолтарга эппитим эмиэ дьарсынар уолтарга. Онтон муллаан таххан хапсайдыхын наада да. Хапсахай кэлли. Түгүүрэ аламан олох туох буо киһи өр хынньана хатаачыбыта. Урут кубок чемпиона өйдүүбүт. Маша олох тахыхым маабахым ты сүүрүк этэ. Чэ уолтар таххын ара аҕыс киһи киисэр этэ. Туох триумфка киисэр. Таххын ара таххын ким да таххын баа буолу бары хынньаныхым баара. Аны бартын бик күҥҥэ иһэр оҥоро иһэллэр этэ. Тугу хэтте көрүҥэ. Хаша олох сүүрүк этэн рос көөр восстановись гынахым маараанин. Онтон хапсаайга киирэн мааҥҥын башы атаҕын иин истибэт иин буолаалыын сөп. Ол ынырык ыарахан. Бэйэн даҕаны түргэн скороһун үтээҕэ буолар син биир забивайсыгынан маһдьааммыт күүрэн маан. Аны туохтара эмиэ хайдах били сиргэ буолан киһи халтырыйар, хайыыр диэбит курдук. Атах ынньах ордук эн атах ынньах дьаачыгын дии? Ата атах ынньах ордук курдук буолааччы. Били борцовка, а то борцовкаттан эмиэ тутулуктаах. Үчүгэй борцовка манна эрэһиҥкэйин анна үчүгэй буллаҕына оннук да үчүгэй. Онто участниктартан быйылгылартан ким үчүгэй шанстааҕый? Хапсаайга дьэ. Хапсаайгаттан Слава үчүгэй, Артем Дьяконов, Алексей Уваровскай, Яков Дмитриев уонна Бу Алексей Сазонов эптэҕэй хапсаҕайын уонна Алексей Ефимов үчүгэй уонна Тайсен Ботуев эмиэ быйыл ити Үөһээ Бүлүүгэ дьарыктанан хапсаайдьыттары кытта хапсаҕайдаан эмиэ хапсаҕайын эппит аҕай. Дьэ манна бу үс лидер соҕус киһини Вячеслав Дьяконов, Артем Дьяконов, Алексей Уваровскай Онтон били хапсаайга тураан баран уже мас эй таас. Таас Инне хапсаайга бүтэһик буолбут. Бастакы барар. Бастакы барар тааска. Тойока били хапсаай буолур дылы кини уже туох буллаайы ханньанар. Аны иннэ бириэмэ көрөр буолбуттар быһалаах диэн, например, хапсаайдаан бүтэн маан туораата, уонна хас эрэ бириэмэни баттыыллар быһалаах. Тоойохуна бile даже хапсаайдыы ыртахтарына ыытааһааччылар Эбэтэр ити отборга элбэх киһилээх буолан буолуо. Онто дыгыҥҥа хапсаай барыта бүппүтүн кэттэн ыыталлар быһалаахта. Инник хайыахха баара эбит например, бу киһи хапсайдаан бүттэ туораата барыларыгар ровно оччо же бириэмэ биэриэххэ наада быһалаах восстановление хүрбэ мүнтэ. Бу киһи хапсайдаан бүттэ хүрбэ мүнтэ буолла да барар диэби курдук. Онтон эмиэ, например, бу киһи хапсайдаан бүттэ хүрбэ мүнтэ буолла эмиэ барыахтаах диэн тааһыгар. Чана иһин туох туох оҕус буолуо диэ. Чиэһинэй оҕус. Инникини наада буолуо. Оттон туох булаа дии. Дыгын оонньуута хайдан иһэр буолан туга барыта үчүгдүк хайыырык быраабылата оҥоһуллар. Бу сылын айахсын иһин биир уларыйыыны көрөбүт. Ох сааҕа ити тугун уларытан биэрдилэр миэтэрэтин уонна тугун үөһээ туохха пьедесталга турар буолла ийэ. Иһин биир сыл аайы уларыйыы баран иһэр. Эһиил эмиэ иһин биир Кыра-кыра уларыйыылар Точнай уларыйыы эмиэ баар буолуо эһиил. Сүрүүбүттэ хапсаҕай. Ынырык үчүгэй хапсаҕай дии, дыгын хапсаҕай олох. Эрэтиинэн иин олох кыйсыбаттар дии дыгыннар наар бырахсаллар. Та эмиэ олох үчүйдэ хапсаайдыыр уолаттардаахпыт. Олор быстырыыр Вячеслав Дьяконов, Алексей Ефимов, Алексей Уваровский. Ити уолаттары пьедесталга көрөбүн. Артем. Артем Дьяконов, Артем Дьяконов бар. Сен бутуев хасайт. Ол гынан баран таha Слава Бастырова диэнин хасаайыгар мүччү туппата буолуо. Кини күүс уох өттүнэн олох күүскэ баһыйталыыр уонна урукку тустуук тустуук буолан баазата олох үчүгэй. Алексей Уваровский эмиэ билигин дэриэбинэтигэр дьарыктаан тэрдии сааһытан үйбэккэ сыллаах ханнык дьарыктанан кэлэн хайдах курдук киирсибитин көрбүппүт. Алексей Уваровский этэ иккис миэстэҕэ туруору уонна Алексей Ефимова үһүс диэн хасаайта. Кураж хаптаҕына Муму Батура тугу баара Оннук. Бороҕоҥҥо хайдах курдук бастаабытай диэбитэ. Эн көрүҥ хапсаҕай бу дии. Ити уолтар иһин билэтэлиигин барыларын. Онно эн хапсаҕайга лидердэри этэриҥ буоллар. Лидердэр олох тэҥ бауревеннаах уолаттар ити кимнээҕи бэлиэтиэхпин баҕарабын. Якоб, Леха Уваровскай уонна Слава. Ити үс дьос киирсэллэрэ буолуо. Оттон били кинилэр туох баа киирсиилээхтэр. Инник тем более хонууга эйин, Халтырыска эйин диye. Били билиһин ылбат биэрбэт били атахтан маа көмүскэтэллэр эриин билиһин били киирсиэхтэрин сөп. Эй, уонна Артем. Артем эмиэ дьикэй. Аҕалашый Артем. Бырааккын. Быраап. Итилэр дьос киирсиэхтэрэ дьаһаныбын. Кэбээскэ школа хапсагая баарда. Артем еще байтык кисэрэ. Бэйэм харазы оҕор даҕаны маннык көрдөҕүм дьэ. Оннуттан тутуһан хабыһан көрөн бараммын олох явный лидер эбит диэн аабытым. Онтуун дакаастаабыта вот былырыын бастаабыта вот дыгыҥҥа хапсайга. Куттук. Бырааппыт Леха хайдаҕый? Лехаттан кинигэ барыта баар ба. Билин чисто психология ити чемпионнуу сылдьыбыта ийэ. Чемпионнаан баран киһи чемпионнаан баран онтуун көмүскүүр олус ыарахан. Ол онно холобура кини кыратык оҕустаран хоттор. Өссө били еще бэлэмнэн тарамбанан хаалбыта ийэ. Онтон былырыын сүрүк табыллыбатаҕа. Быйыл оттон баҕар үчүгэй хомуннаҕына үчүгэй кисийэхиним. Дойдутугар Мастаахха хатар басахта дьарыкна? Аха, Мастаахха хатар. Убай Коля илиитигэр. Николай, убай, сүдү дьарыктаабыта ол. Кимнээх инники уоллара буола дьаһанныбын бэйэм баҕаана. Алексей Уваровскай, Артем Дьяконов, ким Слава Дьяконов. Топ-3. Мин топ-3. Итилэр буолла более туох оҕустар. Бээлэрэ тустуулара баар. Школалаахтар даҕаны, кылбархай хамнаныылаахтар даҕаны именно поставлены. Отомун күрэхтэһиигэ били топ-3 эбээт киирэллэр дии стабильно. Тон уолаттар улахан хаҥа баппын, эрээри чисто бэйэм бу анаам. Дьэ бу түмүктүүр көрүҥмүт таас көтөҕүй. Таас. Былырыыҥҥы таас был хаҥа тааһынан дьэ 132 киилэлээх. Алта. Итини быйыл эмиэ хас да уол кыайбата буолуо. Ыйааһыннара олох кыра уолаттар бааллар. Таска Айсен Бутуев бастыыр диэн этэҥҥэ эчэйбэтэҕэ. Былырыын биир атахтаах оҕо миэтэрини дьүтэйэ быстыбыта эниидэх. Олох бу бүтэһигэр дылы кыайыылаах биллибэккэ турдаҕына дии, былырыын Дьулустаан Ноговицын 150 миэтэрини дьүтэйэ улаханнык туох дииллэрий, нууччалыы эттэххэ вылырыс гыммакка илдьэн ууран биспитэ. Ол бу ким тааска кыайбыт, ол кыайар диэн боппуруос турдаҕына, 150 иһитэллэрэ буолуо дии саныыбын уолаттар быйыл ити Вячеслав Дьяконов, Николай Матанданов эбэтэр Айсен Бутуев. Ити уолат уонна Алексей Ефимов. Ити түөрт уолаттартан биирдэстэрэ саҥа рекорду олохтоон эптиһэн тааска. Дуо? Кими Дьулус рекордун хитет эптин. Э, саҥа тааска. Саҥа тааска эми Дьулус рекорду турар, то 105 метр. Но онно Дьулус вырыс гымматах ба. Идден уран бистэҕэ. Дьулус кыһаллыбыта туллар 200-тэн аажы таһаарар. Онон уолаттар иһитиэхтэрин эптиһэн Ону итиннэ тааска туох дии. Холобур эрдэ биллэн хаалыан сөп хапсаҕай кэнниттэн ким кыайбыта. Оччоҕуна уота мотивациялары да сүтэр, ыга сатаабаттар бэйэлэрин. Онтон бу бүтэһигэр дылы биллибэккэ турдаҕына дьэ онно үчүгэй хамсаныы буолан эбит. Тааска оттон Коля Матаннанов, Слава Дьяконов уонна Борис Движков диэххэ. Тааска буллаана ким былырыын Сдвижков Борис. Сдвижков Николай Матаннанов барыаҕа. Слава Дьяконов, ким Ботуев Айсен, Ефимов Леха. Арба хапсаайга Ефимов Леха нумун. Леха үчүгэй баайа. Оны Ефимов Леха бар тааска. Бу оттор үчүгэйдэр буола дьаанныбын хайтара. Слава эмиэ тааска үчүгэй. Яковын эмиэ уруккуттан дьаптааһа. Ефимов Лехан киһи киһи кыра диэбэт олох. Бэйэ таас курдук эрээри олох жестко идэтаа. Олох били эрбэрдигэр буоллаҕына Тааттаҕа этэ да, олох кыһыах эрэ да ханна эрэ. 134 130-таах тааһа хаатар. Русский дьиибит этэй. Ону барыта. Бэккэ дьиибит этэ онно. Ну или опасно ки. Ну, конечно, Николай Матанана дядя Машаллах. Ону Борис Движков. Борис Движков былырын формата төшө этэй. Билигин хайдар идер ол диэн. Көрүҥҥээн ордук күүтэ көрөҥ этэй дыгын оонньууларыттан. Аа, бэм били үстүгүлү шүдүк атыыр буоламмын үстүгүлү хайыбын көрөбүн уолтар тэһэ биллибиттэрин көрөм этэ. Ону тугу көрүөхпүн бара. Оны тутум эмиэ көрөбүн, көрөрбүн сөбүлүүм. Ол да Мин тутуһум наһаа үчүгэй буолбатах дии. Хаамыы максимально это биоһүттэн эргэ сылдьыбытым. Ону уолаттары көрөммүн били хайдах тыыналларын, именно ханнык бириэмэҕэ кэлэн сынньаналларын, хаска дылы сынньаммакка баралларын көрөммүн син биир үөрэнэбин. Били минустарбын үөрэтэ сатыыбын. Уонна маһа эмиэ кэтэһэбин. Мас эмиэ тыҥааһыннаах баҕалааччы. Үчүгэй баай. Оны именно многоборье маһа олохатын. Многоборье уопсанан күрэҕэ отайатын. Маннык били дыгын онньутун били уопсанан көрүннэрэ. Барыта тыҥааһыннаах баалар дии. Принципиально баа киирсиилэр барыта. Ону быйыл 16 участник буолла, олох буккурбаатаарара уола. Кимиэхэ эрэ жеребьевка биэрэн ааһыа, ким эрэ жеребьевка биэриэ оҕо. Ити холда кыра уолтар бэйэ-бэйэлэрин кытта көрсөһүөхтэрэ. Бастыы курукка, бастыы иккис курукка да. Онтон лидердэр буоллаҕына лидердэр холду Яков Дмитриев, Николай Матанана бастыы курукка көрсөһүөхтэрэ иннэ курдук. Оннук гынан бэйэ-бэйэлэрин сиэсиһэн холду кып-кыра уоттары метаххан кэлиэхтэрин сөп. Ол иһин интэриэһинэйэ тарбас. Ол 16 киһилээх билин жеребьевка элбэҕи быһаарар уол уосан ити кыра уолтарга. А так оттон били мас үчүгэй киһинин биир үчүгэй была. Быйыл Дыгыҥҥа эйигин көрөбүт дуу, отон кимиэхэ эрэ кэлэҕин дуу, эбэтэр көрөөччү дуу? Артем Дьяконовка көмөлөһө кэлиэхтээхпин. Артем Дьяконов бэйэтэ хайаабыта маннык дьарыктаннахпыт тэҥҥэ. Антах ойороттох манна да дьарыктаммыт антах Кэбээйиде тэҥҥэ биир дьиэҕэ сытаммыт хайаан били туох биир иһиттэн аһаан диир курдук баашалах. Быраатым курдук Майгына дьон майгына тардаҕына бара бииргэ төрөөбүт кытта дииллэр. Нака дьикту хата майгынныыр ээ. Харахха тиийэ майгынныыр дии. Хата бииргэ төрөөбүт быраатын да дииллэр наан. Түли таһар да бай. Олох туспа дьон буолла. Быйылгы дыгыҥҥа эн баҕа санааларын. Быйылгы дыгыҥҥа оттон ким да травмата суох. Хайыырын курдук. Былырыын көрөрбүнэн бэйэм били эчэйбитим, эчэйбиппин санаатахпына медицина мөлтөҕө оҕус этэ дии санаабын. Носилка да суох этэ. Простой барыһынаҕа туора бөҕү туора бөҕү бараҕа курдук ыламмын соһон таһаарбыттар. Инна дьиҥинэн барыта профессиональный буолуохтаах буолла. Иччи улахан күрэхтэһиигэ. Мен ону сөбүлээбэтэ. Ыппытым дьэ баай. Инни арааза кэлбитим буоллар пуф ылаллар, носилка уурдулар, арааза иччи күрэхтээтилэр боҕолорун. Ону ити медицина өттө күүстээх буолуон наада. Туох баар буолаалы. Ол былырыын мин өлөрөм мин урок бердэм. Баҕар билигин хайаабыттара учуоттаабыттара буолуо диэн мин эрэнэбин. Любой инник спорт иһин биир оннук буолуохтаах буолар. Ол иһин биир инник буолбутуттан улаханна хомуйбаппын. Ол илиибинэн өлөрбүппэр миэхэ күүстээх мотивация буолла. Өссө эбилинним. Тэһиил явно киирсэбин. Өссө үчүгэй буолан кэлиэм диэммин. Отон бэйэбэр эрэллээхпин. Төнник били ол иннинэ буллаана нэдиэлэни уһа төбөм ыдьыбыта. Оны биир пенталгины дыгын бүтэрээспит нэдиэлэ иһигэр. Муннук упаковканы. Күн иккилиини үстүүн хаайар этим деді. Оны оказывается били кэлин көрдөрбүтүм били төбөм кэтэҕэр буллаанымын улахан хуон тымырым үллэҕин бытыт билби. Аны баар тааспын барбытым буоллар быһа бараалыы диэбиттэрэ. Ото быһа бараар диэн үллээх бут ити. Ол иһин жестко ыдьар этэ төбөм. Нэдиэлэ олох хараҕым таккыһар этэй давлениеттан. Онон дэлби манна хараҕым маннык кытыылара наар билэ мын хасса дутуйан турдум маайа маннык туохтара быһа барып буолааччы. Мен былырыыны гыллаалан быһа дьыр курдук этиҥ. Хадыр Хадыр Тыҥ хайан быһа дьыр курдук хадыр. Хаддар отой. Ол оправдание вот арары уолтар инниге көрөн хажахтар надо эбит. Масана. Чисто дыгыңнан ара дьон киһим здоровьены көрөн ханадала. Ол иһин баар өбүгэлэрим харыстааннар бу киһини давай тааска бардааны бу киһи олох. Бааттым да быһа бараалыы диэннэр. Ол иһин баар Артем олохпун быһаабыт буолуо диэммин. Баар олохпун быһаабыт буолуо братым, а? Аты уолаттарга самое главное это бэйэ-бэйэни убаастаһыы, үөрэ-көтө киирсии. Ити бырааһынньык буолла. Ыһыах, ыһыах буолла биир хаам улахан хахалар бырааһынньыкпыт. Онно үөрэ-көтө сылдьыахха наада наар. Наһаа бэйэ-бэйэни кытта туохха хайаабак били өстөспөккө үөрэ-көтө киирсиһэҕин отто сүрдүк киирсэн. Бисэпиэнньик буолла. Үчүгдүк киирсэн, ол таһыгар таххан үчүгдүк кэпсэтэн барыта. Ол курдук буолуохха наада. Уонна элэккэһи ос буолуохха наада гына кытта кэпсэтэн хайаан. Күрэх ата күрэх хассын табаарыстыларгыт бүгүн күрэх бүгүн кииристигит хассын табаарыстыларгыт диye курдук буоллах. Ол иһин буоллаатан бэйэбээн иһин биир убастыһы туох бастык уочарат туруон наада уолаттарга. Бу дьон сэргэ көрөрүгэр эһи холонду баһа хайа элбэттэрэ киирсиини бас киирсэллэр, онно убаастаһыыны бастакы уочарат туруораллар диэн өйдөбүл хаалыахтаах дьоҥҥо. Уонна бу кэлэр кэлэр кэнэҕэски ыччаттарбытыгар оҕолор дэлби көрөр буоллар дии. Иҥнэн били тикток им атаараллар, хайыыллар, дьон норуот билэр. Особенно это оҕолор көрөннөр үөрэниэхтэрин наада. Баҕар оннук куһаҕан пример көрдөрөртөхпүтүнэ оҕолор кэнники кэлэр ыччаттарбыт э бу киһи эмиэ маннык гынар этэ диэн хайыахтара. Но киси бириэмэтэртэн биир киси аамал үчүгдүк. Уолаттарга баралара чиэһинэ киисини баҕарабын. Ким күүстээх, ким бэлэмнээх, ким түһүлгэлээх кини кыайдын диэхпин баарым. Уоннаттан хахам дьонугар буоллата бэйэбэни өйөһө дьиэххэ уолаттары поддержкалыахха кыра туох эрэ сыыһатахха таҕыстаҕына наһаа үөхсүмүөххэ бэйэбэни уосун инник наһаа элбээтэ дии үөхсүү ону маннык диэбит курдук ол иһин бэйэбэни кытта барыта кыраттан хаалар ол иһин бэйэбээтин кытта үчүгдүк өйөһө өйдүү сылдьыахха наада буолтара тем более бу төрүт көрүммүтүнэн биһи холобурду үйэлэргэ хаалар хатыып буолаат кэлин биһи кэннибит өссө эдэр оҕолор кэлиэхтэрэ ол иһин буолааннык бэйэбит примербытынан дьоҥҥо көрдөрө сылдьыахха наада уолаттарга эмиэ Быйылгы дыгынтан тугу мин быйыл көрөөччү буоллаҕым буоллаайы. Онон зрелищены күүтэбин. Уонна били эчэйиитэ олох олох. Баһаалыста эрэ эчэйиитэ суох киирсэллэрэ эбитэ буоллар, 100% бэйэлэрин биэрэннэр диэн оннук баҕа санаалаахпын. Оннуттан үчүгэй киирсиини саҥа рекордтары кэтэһэбин, тутумҥа да буоллун, ити тааска да буоллун. Слава били төһө миигин ыгалларынан эргийэбин диэбитэ үһүс отбор кэнниттэн. Онон дьэ уолаттар үчүгэйдик ыктахтарына кини рекордун эмиэ тупса бэйэтин рекордун тупсарыан сөп диэн. Туона туох буллаа дии үчүгэй кыраһыабай киисини көрдөрөн дьоннорун үөрдэн тадыһыҥҥа киһи астынар олох туох буллаа дии киһи ис дууһатынан балейдаан хайаан үчүгэй да күрэхтэһиини көрдүбүт диэн маннык дьоҥҥо туох хаалыан наада уонна туох даҕаны маннык основной эчэйии буолбатын Онно уолаттар бэйэлэрэ бэйэлэрин киссиилэриттэн астаныннар, үчүгэй баҕайытык күрэхтэстибит диэн санаалаах хаалыахтарын наада дии Өссө үчүгэйдик күрэхтэһиэхпит, хайыахпыт диэн, например, оннук санаалаах хаалыннар. То онно туох булаайы эдэр үүнэн эрэр ыччаттарга холобур буолаллар булла спордун дьарыктанарга кинилэри көрө-көрө кинилэр кинилэр курдук буолуохтарын баҕараллар. Кинилэри көрөннөр ити саамай главное эдэр оҕолор маннык мотивация туох ыллыннар диэммин хайда турар, анар хайда турар. Билин ити Хаҥаласка бу сахалыы төрүт көрүҥ олох анарытта хайданар. Уончалынан тыгынан барыта Мэҥэ Хаҥаластар буолаллар ол. Билин Кэбээйиттэн үс участник баар дии. Оннук курдук Мэҥэ Хаҥаластан оннук курдук буолуо. Тоойох улахан болҕомтону уурдулар кинилэр. Онтуктара иһин биир хайыаҕа, көрүөҕэ биллиэҕэ. Дыгын оонньуутун кыайыылааҕын иһин көрдөхтөрүнэ уже олохтуох курдук буоларбыта. Оттон почти национальный герой туох курдук көрөллөр диэ. Ити быраабыланы оттон эһиил уларыталлар ини туохха маннык рейтинговай им буолбахха. Например, күрэхтэһии элбэх буллаайы. Республика чемпионата буолар, Кубок чемпиона буолар. Оннотон инник туох эрэ иһин биир оҥороллор дии. Түттүүн путевканы оонньотоннор 16 киһи улаана түт отбор оҥоруохтарын сөп. Түттүү маннык очооруона туох буолар буллаайа. Например, бу маннык системанан ыытыллар буллаҕына Чемпион эмиэ хайыан наада диэн Бу быйыл, например, кыайа дьэ чемпион, оны эһиил маннык же система хаалар диэ, очоҕуна ол же чемпион эмиэ эһиил киирсиэн наада. Барыларыгар спорт диэн аһаамай туга туох буллаҕа дии. Быраабыла барылары биир буолуохтаах диэн. Оттон чиэһинэй буолуохтаах диэн. Хаамай бастатан туран. Ол иһин Оннук буоллун, например. Оттон итинник туохха били эрдэ ити хайыллар биирдии отборда айан хайыллар этэ онно Дыгын чемпиона быһалыы киирэр диэн. Төмө анаабар башы маннык токуйдаачыбыт. Үс иһэр киирбиттэр эһиил кииристиннэр тоҕо ол кинини ким кинилэри ким көрүөн баҕарыа бытта да. Чэ бу киһи эһиил үһүс буолла, иккис буолла, эһиил бастыаҕа диэн, например, көрүөхтэрин баҕараллар бу. Ити үс син биир үлэттэн кэлэр булла. Ити үс киһини киллэрэллэр олор мин туох даҕаны куһаҕаны суох дии Үс киһи ити рейтинговай буотах буллаҕына. Онто рейтинговай буолар буллаҕына даже чемпион отборданан киирдин диэн хайыыбын. Токуйдуубун. Эһиил үчүгэй уларыйыы буоллун диэммин баҕарыам этэ. Дьэ, махта. Раз-раз импровизация чааһа доҕоттор. Онно кими көрсүбүтүм буолуой? Дыгын Ярай фанаткатын. Эмиэ биэриигэ киллэриэххэ диэн буолла. Сейчас. Айна Пудова! Кэрэ. Ярай фанаткатын биллэ алым да. Биллэ алым. А так кыргыттар иин балтылары мин жестко көрөллөрө дыгыны. Аха. Били обычно дьэ эр дьоҥҥор диэн курдук хайыыллар дии. Аны дьигинэн ынырык элбэх кыыс көрөрө. Но я одна из фанаток эйин. Урут буоллаҕына били кимтэн көрөн хаалаабытым. Егор Филиппов Хаҥалас бо. Мин эмиэ Хаҥаласым бо. Ол иһин халай аан бастаан тоҕонон көрөр этибит эбээбин кытта телевизорынан. Онолох тэбис тэҥэ ыалдьа олорон онтон кэнники уже манна вживую көрөр олох атын эбит дии. Ынырык үчүгэй. Олох күн быыһыгар да буолбакка били күнү быһа тиртэҕин ол гынан баран дыгыҥҥа кэллэххинэ умна иһэҕин ол туһунан ол иһин наһаа Дьэ, уонна быйыл билин бу созвонностубут да бэйэҥ ыйпытыҥ дии. Быйыл ким буолар, ким кыайар диэтиҥ дии. Ол вопроһу бэйэҕиттэн ыйтабын. Быйыл буоллаҕына Славаҕа ыалдьыам. Слава Дьяконов. А то былырыын эмиэ киниэхэ ыалдьыбытым. Олох. Э былырын хоҕо бутта. Иллэрээ хыл иллэрээ хыл кайрыгар. Хайдах эрэ били һэм биир фаворит талаҕым бутта көрө хаҕаланыыта наар. Онно буллаана аан бастаан бастаан кыайарыгар били көрөн баран хайдах эрэ кыахтаах баай дии. Ол иһин киһи ыалдьан наһаа баҕарар онно хайдах эрэ били хөрэй мичээрэ иһин тох баайбытта били добродушный диэккэ дылы еще баай киһини располагайдыыр баай харайдаах дии ол иһин. Киһи олох ыалдьан наһаа баҕарарына эбээбин дьоммун иһин кытта наар били аа дии-дии көрдүкөр. Ото кини убайа Артем Варданян эмиэ оннук этэ да? Артем Варданяҥҥа так ыалдьыбатаҕым. Маннык ыйытыа. Быйыл бастакытын, эрдэ биир мөлүйүөн бириис ылаллар этэ дии. Быйыл бастакытын үс мөлүйүөн кыайбытылар. Уонна юбилейный хыр буоларынан сибээстээн мэртэн УАЗ Патриот биэрэр. Наһаа үчүгэй дии. Ону туох диэхинэгин? Оттон наоборот үчүгэй баа бу. Холобура инник мотивация бу билигин биһиэхэ диэбит курдук атын дьоҥҥо били кытта илик кыттыан баҕалаах уолаттарга эн жестко мотивация бу. Кинилэр эмиэ олох дьарыктан да дьарыктаан диэбит курдук. Онно дыгыҥҥа ото уопсайынан били дыгын наһаа интэриэһинэй бутта. Онно көрөргө наһаа үчүгэй дии. Онно реально маннык спорду пропагандалыыр уонна саха норуотун көрүҥнэрин ынырык хайыннарар дии. Ол иһин буоллаҕына наһаа үчүгэй, наоборот үөрэбин эрэ бу. Хайдах дьон куһаҕаннык һэн биир ылыммат буону. Наоборот наһаа үчүгэй дии. Кыайыылаахтарбыт тустар үөрэ Слава ыалдьыбыт Уонна Егор Филиппов аҕаттан таһым да, ол хаҕанааҕа таһым дыгын оонньуулара уонна билиҥҥи дыгын оонньуулара таһыма эһэн ааҕар төһө олоруйданын Урут буоллаҕына э били аан бастаан көрөр эрдэхпинэ һэм биир фаворит баар. Онно примерно оттон һэм биир үс иһигэр киирэр эбэтэр кыайар диэн били билэҕин дии. Онтон билигин буоллаҕына олох билбэххин. Билигин бары ынырык күүстээхтэр, ынырык кыахтаахтар. Ол иһин били за всеми интересно следить. Онно хайдах барарынан ким эрэ үс төгүл хатамматаҕына ой елки диэн надо было еще поднажать курдук долгуйан хаалбалаах курдук. Вот. Онтон арба быйыл тоха Туймаада ко. Аа, Туймаада ко буолар Туймаада. Дыгын дыгын кэнтэн харазы кэннигэр барса. Кини программатыгар мэһэдэбэт Аа. Дыгын кэнтэн харазы болар. Бастакы күнүн кэнниттэн. Алаты киһэ түөрөбүт. Онтон иккис күнүгэр эми болар да, эбир эрэ күн болар. Аа. Холобур, дыгын тоҕуска бүтэр дии бастакы күнүгэр. Онтон биһиэнэр оны тоҕустан хааланар. Ону как раз дыгыны көрөн баран кэлээрин көрө эйн. Тоҕо интервьюбар билэспиккин өйдөөтүм. Резко спонтанно диэн буолла. Ди. Ото билигин дыгын оонньуулара Дыгын оонньуулар уопсайынан инникитин кэнэҕэскитин төһө өссө перспективнай көрүҥүй диэн сыаналыыгын? Перспективнай? Билигин бэргэн оонньуулар ыйым баарын наһаа үчүгэй оҕолорго. Олох ол иһин аты мин били урут уруккуттан спорт фанаткатым ол иһин миэхэ холобура бэйэм өттүбүттэн этэр буоллахха наһаа үчүгэй. Мин инник иин көрөрбүн сөбүлүүбүн азарт спортивный интерес. Ат сүрдүүтүн эмиэ оннук же көрөбүн диэбит курдук. Эһэн аҕар өссө дыгын оонньуута маннык тэрээһинин чааһа да бу түһүлгэтигэр дуу, үс хатыҥҥа дуу тоҕо эрэ сөбүү маннык хамсаныы буоларын тугу баҕараҕыный? Өссө бы маннык көрөргө интэриэһинэй буоларын курдук, таһымын таһаарар курдук, организационнай баҕа чааһын тугу эрэ баҕарарыҥ буолуо диэн. А так көрдөхпүнэ организационный чааһа үчүгэй. Холобура, наһаа оннук һэм биир били дьон күрэхтэһии көрө кэлэр бо. Онно били хомуйбайтыга ону-маны эптээп буллаха хааһы курдук буолаалы ол иһин билигин холобура хайдах баарынан миэхэ наһаа үчүгэй. Хэптээх кондициятыгар сылдьар диэбит курдук дии. Хөбүлүүр көрүҥүн? Үс төгүлүс, онно буоллаҕына таас. Тааска ынырык куһаҕан таһамы бүтэһик буолан били тох интэриэһинэй баҕайы. Тоҕо таха уларыйаалыан хөптө. Ол иһин олох тааска ынырык оннук гынан Төһө да дьаҕаны маннык көрө олороҥун хаһыытыыгын, ыһыытыыгын Слава! Кимэйин маны бараалар диэн дуу. Туох буолааччы? Били холобура маска игин киирэллэр бутта. Ону били киһи эн биир уларыйа сылдьар буо. Ол иһин били наар Славаҕа ыалдьабын диэн батах уопсайынан. Били һэм биир маннык ким кимиэхэ баҕар ыалдьабын. Уопсайынан били кыраһыабай тустууну, кыраһыабай э кыраһыабай хапсаҕайы, кыраһыабай мас тардыһыытын, кыраһыабай күрэхтэһиини көрөхүм баарым бу. Ол иһин олорон эрэ мин барыларыгар давай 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 дии Маннык таблица иһин курдук хурунааччыгын да Ах, көрмөппүн. Көрөн баран олоробун просто. Наслаждаюсь. Уонна баҕа санаан кэлэн иһэр ыһыахтарынан уонна бырааһынньыктарынан өссө манчаарыбыт игин баар көрөөччүлэргэ. Кэлэн иһэр ыһыахтарынан итии-истиҥ эҕэрдэ оруй-айхал болохтун. Уопсайынан ыһыах биһиэхэ бу кэнники времяҕа наһаа туох буолла дии популярнай диэххэ да киһи бөҕөтө айдьаар олох уже дьон оҥосто-оҥосто бараар иһин ол наһаа үчүгэй. саха культуратын хайыннарарга даҕаны кэнники көлүөнэҕэ оҕолорбутугар хаалларарга даҕаны диэбит курдук. Ол иһин мы правильно двигаемся. Инник же инники диэки баран иһиэххэйин диэхпин баҕарабын. Итэҕэйиэххэ наада. Дьэ, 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 дьэ. Туран, биэрдэххин үһэ, уона бу буойоҕун бу. Бу. Буолуга Да, күрэхтиигэ күрэхтиигэ чокка таххара диэн. Күрэхтии үлкүй эҥэс таххара чокка таххар. Бэйэтэ кэлэр доло. Тыс, тыс, по. Харис махая. Во, во. Маныка. Тыс, тыс. Во. Это оҕолор үтүктэннэр айыт. Ол иһин күлэбэтэх күнү Чего, Коля молодец, Жагер. Шоу була, шоу мне час Тухтим азарт диэн буолар уонна интерес буолар бастан турбатта. Оны холда кайтаралар интүгэгер дьоно инаныр. Э уол олох шоуга тадалар. Ол шоу внимание ми бар була. Ол ханнара бэкэн туора хаталарын курдук уолтарга диэмэт ханнар туора халлараты хан. Туора фишка бар буолунар уолтарга. Мана кайтар күйдәбүкүн. Бэйэтэ кэлэҕэ. Бэйэтэ хаалбыта. Оту кусун күтүн күтүтүрдүм. Ото на кусун күтүн кун күнүлэмэт эти. Кусун күтүман бар. Бу чисто мун туох бар. Соо. Ото били түбүн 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 хоодугун киллэ бата хатыр. Бу не Ман оксоллар. Мен ола чисто били хүрэ Ыксы-ыксы. О, итти халаялар маны диир иппитиге. А так, үшүө, инник үшүө Онда ыһыаҕын холду бырааһынньык була. Бибиһиэхэ бырааһынньык бу осынан спорт били күрэхтиһи буолар де. Ити барыта бырааһынньык бу биһиэхэ холурду. Ваша спортсменнарга. Онно эн бэйэҕин көрдөрө кэлэҕин була. Именно бэйэҕин көрдөрө кэлэҕин. Ол иһин буолуо итини мин тутуһаатыыбын. Именно бу манна мин результаппын көрдөрө кэлэбин. Уонна дьон кэлгэ бэйэм көрдөрө кэлэбин. Туохтаахпын, настройкалаахпын. Да. Бүгүн Анюта 205. Бицепспин көрдөрүөххэ. О, бу ким чахчылаах бу тиэбит. Бицепс.